Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, тховса эфир дӀахьур ю вай. ТӀаккха уггар хьалха вай даима ма-аллара, и вай низам дуй, и лардан хьажар, кхерамазалла ларъян хьажал, шайн канал тӀера чудовлар, шайн аккаунташ тӀера чу ца довлар Россияхь верг. ТӀаккха YouTube чохь хир ю вай, иншаллах. YouTube чохь хир ю вай, Дала мукъ лахь, эфир, тӀаккха цига чу шена окху чу язъян вистхила йиш йоцуш, цу чу шен хаттар делахь, шена хеташ дерг олуш. Шена хетарг олуш, иштта хӀума дан йиш хир ю, иншаллах. ТӀаккха кху чохь цӀахь верг вист ма хила, вай контакташ ю, язъян, связе вала, вистхила. Шена лууш верг, иншаллах. Жимма собар дина, жимма хьагӀ балийтина эфир дӀайолор ю вай. Уггар хазачун тӀера дӀадоллой вай тховса. Уггар хазачун тӀера. Нохчийчохь болчу Путин пехотинцаша юха кхайкхам бина. Дозаллаш деш бу-кх уьш уггар дукха чубаьхкина хилла болу набахтечохь болу нах уггар дукха фронте шаьш дӀабахийтина аьлла. Нохчийчуьра дӀабахийтина аьлла. Юха оцу тӀехь иза дара, уьш хьалха бовлаза биснарг, цара хьахоза диснарг. И чубоьхкина, Нохчийчохь чубоьхкинарш бу те уьш дӀабахийтинарш я массара хьа а гулбина, оха Нохчийчохь хьа а гулбина, массанхьара по всей России хьа а гулбина. Нохчийчу хьа а балийна, кхара дӀабахийтина бу те уьш, муха ду те цунах дерг? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, вежарий. Дала Ӏанса, кхиберш чан Дала. Кхара буьйцуш ма бац. Кхиберш кхара бахийта аьтто бац, кхиберш кхара кара ма бац. Нохчийчуьра дӀабахийтина бохуш берш. Буьйцуш берш нохчий бу-кх. Царна елла йолу роль ма ю иза, иштта нохчийн къам хӀаллакдан дезаш ду шуна, цаьргара дин дӀадаккха дезаш ду шуна, цаьргара Ӏадат дӀадаккха дезаш ду шуна, церан жимма а даьлла. Доьналла долуш нах белахь, цаьргара доьналла дӀадаккха дезаш ду шуна, и дӀадаккха долуш дацахь, и нах байа безаш бу шуна аьлла. Иштта хьан роль ю. И роль дан пекъарш исполнять де гӀерташ, цунах гӀуллакх ца хуьлуш. 400 шо хан ю хӀорш хьабохуш болу, Ермоловчаш, Путинан пехотинцаш. И чубоьхкина нах уьш цхьана хӀумане цхьа дийна а биссина, уьш цӀа а берзина, цхьа маьрша дахар дӀахьур ду шаьш аьлла, сатуьйсуш боьлхуш бу-кх уьш, я хӀунда боьлху те уьш? И тӀом боллучу хенахь дагадогӀу вайна, Нохчийчуьра шорта дӀабахийтинера циге. ТӀаккха и цхьа мобилизаци дуккха а нохчий дӀабахийтур буй, хьабахкийтур буй бохуш, и хабарш дуьйладелчи, цара кхайкхарш динера цара, Нохчийчуьра хӀинца тоъал дӀабахийтина, кхин оццу дукха нах бахийтур бац, кхин бахийта оьшуш хьал дац Нохчийчуьра бохуш. ТӀаккха хӀинца цуьнца оцу шаьш баьккхаш долу къамелаца догӀуш хӀун ду теша тахана? И дуккха а бохург хӀун ду теша церан, и кӀеззиг бохург хӀун ду теша? Цунах лаьцна хьан мер дараш? Делахь, пичча хӀотта атта дац. Царна эхь ца хета, бакъдерг дийцича. Суна схьа дац. Царна шаьш сел хӀун дийцина дага а ца догӀу. И дага ца дар бахьана хӀун ду? Задача хӀун ю? Царна хьаделла, цхьа иштта хӀара хӀума дӀакхайкхо дезаш ду аьлла. ТӀаккха ша сел хӀун дийцина, я томашка делларг хӀун дара, цо ойла а ца йо цо. Хьадуьйцуш вац цо. ХӀинца тахана вай кхо, вай перевыполнить дина, вай дӀабахийта безачул сов бахийтина вай бохуш, къамел до цара. Юха кӀира а даьлла, шу очередьшкахь лаьтташ хила дезаш ма дара нохчий, короче, дац, цига дӀадаха гӀерташ, шу хӀунда дац очередьшкахь, военкоматашкахь, типа, шайн бераш доьлла, хьан хӀунда ца даьхкина бохуш, кӀира даьлча къамел до цо. Юха ден жима хан даьлча 84 вовшах тоха дезаш ду вай бохуш, 84 тысячи дӀахӀотта веза вай бохуш, и къамел до. Иштта, шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш ма дуй церан иза, ойла йича. Царна дуьхьал къамел дан дезаш хьал ма дац кхуза особо. Просто кхаьчна цара шаьш дина долу къамел дац, и билгалдаьккхичахь долуш ду кхуза. Цара шаьш дийцинарг селхана дагадаийтичахьана нахана гуш ду иза. ТӀаккха дукха ду я кӀезиг ду бохуш, царна шайна ца хаьа шаьш хӀун дуьйцу. ХӀунда аьлча шайга хьаделларг дӀадийхчахьана бойла бу уьш. ТӀаккха и хьалуш волу и кхеран куратор вац. Иногда ойла хӀун яй? ТӀаккха сан приход тухуш вац те ойла хета суна. Цо ойла ца езара жимма хьекъал долуш хилча. Цуьнгахь и хьекъал долчух тера дац, кхеран куратор дан. ХӀорш санна цхьа бичча йолчух тера ду. Цхьаъ хила а ца Ӏаш. ТӀаккха цунах хьекъал кхоччух тера дац, ша сел хӀун дийцина, ша сел кхерга хӀун дийцина, цунах дагадогӀучух тера дац. Иштта, хала маре ду кхайниг ду. ТӀаккха со цецволуш верг хӀун ду? Цхьа и чохь бохкуш берш, цо зӀайне ма буьйлу и шорта нах дуй. Валлахь, тамашийна ма хета, субханаллахӀ. Цхьа шо, ши шо, кхо шо мел дукха а дац даже, хан тухур йолчу, цхьа статьяш, хӀумаш бахьана долуш а, дуьйна, цу чохь и цхьа шо, ши шо дуьйна ца даккха. Шаьш цу тӀаме дӀа а дуьгийти, шаьш дайийтар дуй, просто цецваьлла ву цунах. Цхьана а динг цхьа микрозайм яра, цхьа декхар дара, цу тӀе йолу типа чу-гӀал хьийзош вара, цхьа кредит дара, цхьа хӀун а динг дара бохуш, цу тӀаме дӀаоьхуш болу нах буй. Валлахь, хӀинца нах дан ткъа шарахь чохь а бохкий, ара а бовлий, да, хӀума а хила а ца луш санна, дӀалелах дан, имеется в виду, дӀайолу и хан. ТӀаккха гӀоле дацара шуна, субханаллахӀ. Эццахь шаьш чу дохкийтина. ТӀаккха цу чохь хан йой и аьлча, валлахӀи, ца йой, ахь ца йой ахьа. Масала, наоборот, хьуна дуккха а дуьйна пайда бан йиш йолуш бу цу чуьра. Ахь дуьйна цкъа а ца Ӏамийна долу дин Ӏамор ду ахь, хьо Ӏамадан дагахь велахь нагахь санна. Цу чохь хир ю хьуна хан, телефон яц хьуна, я цхьа а дуьйна жизненный проблемаш яц хьуна. Хьайн дин Ӏамош дац, хьайн ламазаш деш, АллахӀе доӀанаш деш, шорта дуьйна пайда бан йиш йолуш ву саг дуьйна чу ваьлча. Шуна пайда дӀаяхьа йиш яра шу иза. Валлахь, шаьш чу дохкийтина, хаза ийман чохь дац, и ши-кхо шо хан дӀа а яхьана, арадоьлча шорта къинош цӀандина, ийманах даделла, дин Ӏамийна арадовла йиш йолуш дара шу. Шу дагӀа а доьлхий, цхьа тамашийна дац, иза Украине дан, тӀом бан а доьлхий, цигара шайн декъий цӀа кхехьийтар дац, и муха шуна, и муха хьан хаза деш ду шуна иза. И ма чӀогӀа дуьйна, баккъал, короче, цхьа психолого шуьга и къамел деш верг, шу Ӏехош верг. ТӀаккха главное, хууш ду шуна цига дӀабахийтинарш, шу саннарш, 90% дуьйна, лартӀахь дуьйна цӀа богӀуш боций, цигара кӀелхьарбовлуш боций. Иччан хууш а шу цига муха кхочу тӀаьхьа хууш вац со. И подписать муха до ши контракт? Ша суна ца шу кху дуьнен чуьра цхьа делла дӀадовла лууш хила дезаш ду шу, со кхетарехь. А муха дӀадовр ду бен а дац шуна? Иштта ца хилча, иштта контракт подписать йийр ду аьлла ца хета, просто лартӀахь волуш волу саг дуй. Динехь дӀаволуш ву, нийсонан тӀехь, харцонан тӀехь волуш ву. И вообще, ойла ца хуьлу, да, Дела, хӀинца дӀадалахь. Даиман хир йолу тӀом, я ялсамане ю, я жоьжахате ю аьлла, шуна коьрта чу а ца доху те, субханаллахӀ. Аюб, вистхила вара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Селхана шуна а гина хир ю иза. ХӀара Путин пехотинец, замица ступаш вац, цо яздина хилла и цхьа комментарий, цхьа муджахӀидаш тӀехь болу цхьа видео, цхьа чукхоьссина йолу цӀахь хилла болу тӀемалой бу-кх оцу тӀехь шорта цхьа гойтуш, цу бухахь яздина цхьа комментарий ю-кх цо. Как приятно, когда видишь людей, которые своими руками убивали, аьлла. ВаллахӀи, и комментарий гина, оцунна ойла еш Ӏийна со ван. Оццул адам дац, бех далар дуй, онда хӀума догӀу бохуш цунна. Оццул чӀогӀа АллахӀ Дала дог дӀакъовлар дуй адамийн. ХӀинца бусулба нах буй ма хаьа цунна ша байинарш, дика доккхара ма боххара, хилайтахьара уьш хаваридж, масалан, боху ас, боьха хӀуманаш, шайтӀанаш, бусулба нах буй хаьа цунна уьш. ХӀорш шаккхе къаьсттина чӀогӀа ма дуй, ламаз, марха, ламаз деш волу стаган, ла илаха иллаллахӀ олуш волу стаган такфир деш, хӀара дина, важа дина бохуш, хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш бу-кх хӀорш. Путинан бохка а белла, цуьнга маре а бахана, шайна такфир дича, шаьш муртадаш ду аьлча, реза боцуш цунах, тхо ламаз деш ду бохуш, цхьа тӀенашийча кхуьйсуш, видеош йохуш, шаьш цхьа бусулба нах ду моттийтарча, кхара лелош цхьа куц-кеп ду кхеран. И шайна аьлча тамашийна а хеташ, тӀаккха шаьш хӀинца и къонахой хӀокхара байина болу, масалан, уьш гӀовттучу хенахь хӀокхарна дуьхьал гӀевттина ма бац уьш, кхаьрца тӀом болийна ма бац цара. Вай махка чу а веана волу керста нахана дуьхьал ара а бевлла, шайн мохк маьрша баккха, АллахӀан дош дӀахӀотто къахьегна болу нах а, оцу гӀазкхашна юккъе а хӀиттина, шу Ӏад Ӏе, шу оха лардийр ду, оха тхаьш, тхайн одноразовый, тхайн болх дӀалелор бу оха аьлла, царна хьалха а бевлла, хӀорш ма буй и тӀом цаьрца дӀаболийнарг. И шадолу и хӀума доллушехь, и шадолу хӀума гуш доллушехь, субханаллахӀ, и дог дац дакъадалар, оцеран дог дӀакъовлар дуй АллахӀ Дала. Хьажа, как приятно, когда видишь людей, которые своими руками убивал, ахь байина нах хьайн куьйга. Амма муьлш, кханенаш къематдийнахь хӀун дийр ду теша? Къематдийнахь уьш тешаш бац, уьш тешаш балахьара, и санна йолуш йолу комментарий язлур яцара, иштта дош алалур, мел но цхьа дагахь, хӀуъа хилла а цхьа хӀума хир дара, делахь, муха балахь сайн къомах ду, мостагӀчун дуьхьал хӀиттина болу нах байина-кх ас аьлла, цхьа дагахь баллам хир бара стагана и, окхунна хӀун билгало йо аьлча, и дог дӀакъовладелла хилар. ТӀаккха хӀинца американцаш хӀун хила еза, керста нах, масалан, оцу статистика ю-кх церан, оцу Пентагоно йина, 24-м году, дӀадаханчу 24-й шарахь, 471 американский военнослужащий ву, цо самоубийство йина аьлла. Иза 23-й годехь кхин а дукха хилла боху цара, цхьа жиммал 24-м кӀеззиг. ХӀара хӀума хьалхе дуьйна хьадогӀуш ду, дукха хенахь дуьйна дуьйцуш а ду иза, къаьсттина оцу Афганистанехь, Иракехь, цара шаьш лелийна долу зулам, цара лелийна йолу и боьхалла яц, хӀинца керста нах болуш а шаьш лелийна долу и боьхаллина, цхьана агӀор, цхьа даг чуьра дӀа ца догӀучух тера ду-кх церан синтем ца хуьлуш, цу тӀехула хийла самоубийство йина нах бу боху церан. Ойла ехь, хӀара маж охьа а хецна, ша цхьа бусулба ву бохуш, цхьа къамелаш дуьйцуш, шен дагахь цхьа ламаз, марха а до ша бохуш лелаш волу стаг, хӀара ша нах байина самукъа долуш ву, ша бусулба нах байина, керста нахана дуьхьал хӀиттина болу. До цкъа бусулба хилла а боцуш болу керста нах, шаьш цхьа бусулба нахана тӀехь, шаьш нахана тӀехь, бусулба ма хилийта, шаьш нахана тӀехь лелийна долу зуламана хийла и дагахь долуша, шаьш-шаьш байина нах бу. Цундела и атта дуьйцуш ма дац яра муртадша, оцу кафиршалла боьха ю бохуш дерг и ду иза. ВаллахӀи, селхана и гичхьана дукха ойла йина-кх ас цу хӀуманна, оццул боьха хӀума хилар просто доккха хӀума ма ду цунах самукъа. Кханенаш къематдийнахь, алхьамдулиллахӀ, приятно хьуна хуьлу ца хуьлу, кханенаш къематдийнахь гур ду хьуна АллахӀна хьалха хӀоьттинчу хенахь. Ма чӀогӀа неприятно хир ду хьуна иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «Ва ман якътул муъминан мутаӀаммидан», муъмин стаг вийнарг, шен лаамехь муъмин стаг вийнарг, «фа жазауху жаханнама холидан фиха». Цуьнан бекхам ма, муъмин стаг вийна волуш волчу стаган бекхам, боху Дала, иза даим хила йолуш йолу жоьжахати ю хьуна цунна. «Ва гӀадиба Аллаху Ӏалайхи», АллахӀ оьгӀазвахана хьуна цунна. «Ва лаӀанаху», АллахӀ Дала неӀалт аьлла хьуна цунна, шен къинхетамах генаваьккхина хьуна иза. «Ва аӀадда лаху Ӏазабан Ӏазима», АллахӀа доккха хила долу, лазаме хила долуш долу Ӏазап кечдина хьуна цунна. Ма чӀогӀа неприятно хир ду хьуна, замит, цу дийнахь. АлхьамдулиллахӀ, дуьнен чохь шу цхьа бекхам боцуш, шу кӀелхьардевлла, и шу, и са дӀаэца АллахӀ Дала, оцу къематдийнахь ма кӀелхьарвер вац хьо. Доккха хӀума ма ду иза, ойла е, шу нах далхьара, аша дазалла цхьа керста стаг, Шаьш нагахь санна, шаьш нах далахь, шаьш къонахой далахь, шаьш цхьа жимма а хӀума ялахь, шаьш вийна волуш волу цхьа гӀазкхи, шаьш ша нохчийн къомах чӀир эцна оха, боьха хӀума йийна оха, я хӀокхунна цхьаъ дина оха алий, цхьа гӀазкхи ву, цуьнан цӀе а яккхий, цуьнах дозалла дай шаьш нах далахь нагахь санна. ТӀаккха ца хаьа шуна шаьш мел борш, мел борш йоцуша, мел осал шаьш хӀуманаш ю. Нохчийн къам хӀаллак а дина, керстанашна дуьхьал хила болуш болу къонахой царна тӀаьхьа а евлла, дийнахь, буса а царна тӀаьхьа а уьдуш, царна уьш байа а байина, тахана комментареш еш вахийна, дозаллаш деш, уьш кийча, ну, как приятно, хьайн куьйга байина болу нах. Конечно, приятно, тахана хир ду, хӀунда аьлча хьуна Иванаса, молодец ву хьо, ду, герой России ву хьо аьлла хьуна седа оьллина, хуур ду кханалерчу къематдийнахь хьуна приятно хуьлу ца хуьлу. АллахӀ Дала сийсаз йойла шу. Сийсазам шу хиллера, кхин сийсазаш хила шу хӀума да а дац, шу Путин пехотинцаш хилара, и тоьуш ду шуна, кхин сийсазло шуна оьшуш яц хьо дуьнен чохь ерг. Аюб, кхунна-м хӀара-м ша цхьа Делан мостагӀа яра. Пайхамар сахьаб, Ӏалайхиссалату вассалам, а хьалаьцча цо аьлла-кх шена, иштта меттах чу а кхетта, мостагӀчун керах кхалха лаьа шена аьлла. Ацарна лууш ма дарий шаьш дӀакхалха а, кхарна дуьхьал бовла а. Кхарна дуьхьал бовлуш кхара шаьш байийта а цу новкъахь дӀа а кхелхина, АллахӀан герга а хӀиттина, шайга далуш дерг дан а дина, шайн синош дӀа а делла, хьуна герга хьадаьхкина-кх тхо, я АллахӀ. Тхо мостагӀчунна дохка а ца делла, мостагӀчун дин тӀе а ца лаьцна, мостагӀчун тхуна жӀарш а ца оьхкина, мостагӀчо тхуна цхьа кепек а ца елла, цхьа хӀума а ца елла ала меттиг бара церан. ХӀокхеран бац цхьа а меттиг дуьйна. ХӀокхеран, иншааллахӀ, прямиком жоьжахати бен кхин цхьа а хӀума дац дуьйна. Цундела, Замид стукач Чалаев дукха хан ур яц вай дуьйна. ИншааллахӀ. Цунна, кхара дӀа а юхуьйтуш беш бац. Украине дӀа а юхуьйтуш болу, тюрьма чуьра, зекаш бац кхара, церан метта дӀа а вахе, цигахь шен результат йина, ша результат йинчул тӀаьхьа тӀаккха ала деза кху оккхул результат йина хьавеана со аьлла. Цхьаболу нах-м акхара хӀаллакбеш, цхьаболу нах-м тешаш боху Кадыровгара, кхара юьйцуш йолу хӀуманашех. Тешаш бу типа, нохчий ларба хӀинца, кхеран эскарш ду-кх, хӀинццалц лардина, буста а бина, Ӏаш берш бахуьйтуш ма баций цара Украине, наказать винарг бен. ТӀаккха и нах Нохчийчохь Ӏад буьтуш, типа, Кадыровс нохчий вайнаш ларбеш бу цо, вайнаш тӀам тӀе бахуьйтуш бац цо бохуш. Цо-м нах тешаш нах ма бу дуьйна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьа хаттар дара сан. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Хатта. Хаттар аьлча, цхьа мнение яра-кх сан, хӀинца Украинахь, мирный нах бабош гац-кх вайна. Палестинцаш гуш бу вайн бабош, еврейш, цара оттуш дерг. ТӀаккха Нохчийчохь мирный нах муха бабийна хиъш ду вайна. ТӀаккха и момент вообще и обсудить йина еш. ХӀинца Украинахь мирный нах ца бабор. Со кхетам ца кхийтира ахь бохучух бахьана дича. Украинехь бойуш болу мирный нах буьйцуш бац, Палестинехь берш, Нохчийчохь байинарш буьйцуш бу аьлла, иштта боху ахь? Да, да, хӀинца Украинехь мирный нах бойуш бац, а Нохчийчохь вай дукха нохчий бабийна ма бий, мирный, ца мирный, баккхаш йолчу ракеташ тӀеэцча. Цу тӀехь иштта тӀом бац цу Украинахь, всё равно шайн гӀазкхаш, всё равно цхьа и деш бакъ, уьш къинхетам бан цаьрий, хӀун дан цаьрий, короче, и момент тохара со. Делахь цхьа Нохчийчу етташ санна чу етташ ма яц крылатый ракеташ, вукху къематде оццул дукха дац. Но, суна хьан хууш долу хӀуманца мирный вай ваций цхьа ларвеш ма вац цара. Цигахь вуьш ву цара. Цхьа а бен дац моьттуш ву со царна. Просто хаза, Путинан бен дац хьуна украинций, гӀазкхий, Путинца дукха нах байна хьуна шенаш дона, до, Норд-Ост захватить динчу хенахь, 1000 сов стаг вийна Путина чу газ хецна. ТӀаккха кхин масане уьш, Дамаш лелхойтуш, Дамаш чохь, целый Дамаш чохь нах байна, Путинна цхьа а кепара бен дӀадац цунна гӀазкхий, украинций нах байар тӀехь. Кхузахь дерг хӀун ду, тӀом цхьа жима хийцабелла бу, тӀом ма вай цӀахь чу бомбанаш бен дӀадоцуш, а чу догӀу санна, а чу бомбанаш тухий, оцу кеманна дуьхьал тоха хӀума а йоцуш, оцу дан хӀума а доцуш, шайн луъучу кепара кеманаш хехка а хохкуш, чу етташ бомбанаш йолуш дукха нах цу оцу бомбанаш бойуш бара. Кхузахь а кхеран шайн дуьхьал тоха а вовшийн цхьацца ПВО я кхин хӀума йолуш, иштта цхьа ма-хеттара, цхьа оцу чӀогӀа ка а ца долу цара, вайна тӀехь санна. ХӀинца вай дийцаре терра и главареш эр ду-кх вай, главареш, преступникаш буй, тюрьмаш чу нах байина хилла болу нах, бераш, даже несовершеннолетний бераш насиловать диний, байиний, зударий байиний, убийствош тӀехь йолуш болу нах бац, уьш хьан вовшахтоьхна и зекаш, уьш ма бай цаьрца Украине, цаьрга и къизалла лелийта дӀахьежош веш. Юха цул тӀаьхьа уьш геройш бу олий, медал улл, а медал уллий дӀахоьцу уьш, дӀахецначул тӀаьхьа цара дон шен зуда йоь, шен ца сон шен накъост ве, шен гергара стаг ве. То есть и шен и боьхалла, и къизалла хьан еш ю-кх цара. В плане того, что и нах бай, уьш а дон. Цига боьха мел верг, къиза мел верг дӀа чу войуш ву-кх цара в качестве дон солдата эр ду-кх вай. Путин кхин цхьа момент. Абсолютно помощь бац цунна. Хьажал, украинцы боху, допустим, вай шен салтий бу бохуш, баш дӀабуьгуш байитар дон, да, миллион мел кӀезга а дон, уггар лахара хьалаьцча дон, оха тӀемехь. Миллион как бы, да, шен дон, гӀаьскхи ма байитний цо. ТӀаккха Украине болчарех я къа хеташ, и дац иза, как бы, дистар хета. Иза церан я ка ца яларца, я цхьацца, хӀу иза, там, мировой, там, хӀун яздина, кхидолу пачхьалкхаш дуьхьал йовларца, кхи иштта цхьа бахьанаш доцуш, абсолютно кховш бац цунна. Шенаш кховш боцуш болу украинцаш меца кховр бу цо дай. Иза пример хьалаьцча, Путин иза как, иза Гитлер мо хилла, да, Гитлер, цхьа тамашийна хетар, ма къиза саг хилла, да. Точь-точь иштта саг ву-кх, как бы, да. Шен Ӏедал, шен правление, да, яххе цо украинцаш бан, да, цара дуьнен тӀе ша мел волу саг молитар ву цо. Делахь, дӀахазахь, реза хир бацахь, художник, ас вообще Путинца эттия сравнить вийр вацар, баца дезар. Вежарий, кхин цхьа хӀума дара, Россия хила, Москва, Питер, иштта вай Нохчийчуьра, иштта Дагестанера, иштта Ӏехабелла куьйгаш таӀийна, цу Украина дӀабахийтина бохуш хезна дара сан ши-кхоъ случай. Охрана берха гӀой, тӀаккха шайн куьйгаш таӀийна дай ца хиъш, тӀаккха цу тӀе СВО дӀахьажош, цу хӀуманна гӀарабала дехар дан. И цхьа момент, второй момент, цу Нохчийчохь аш прокат деш машенаш. И кхечуьнга передать де мегаш дац олу, тӀаккха йинчу хенахь цу чохь хьалха камера йогӀу, и камера специально штраф тухий, СВО дӀавохуьйтуш, короче, цхьа момент хезна суна. Делахь, буквально на днях хила движение ю кхунна и Украине дӀабахийтар тӀехь нах совгӀа бовлуш, ара, ца доккхий дара-кх олуш цхьа хӀума. Ца олу ас тӀаккха, бац дийцар. Ара Дубай эвлара глава администрации ву-кх иза, Музаев Мухьаммад бохуш. Оццо дина къамел ду кхунна, буквально иза цуьнан шайн юртара, шайн эвларш чат чохь дина цо иза. И тонировкаш юьйцуш, то есть тонировкаш хилахь, Украине дӀавохуьйтур ву хьуна бохуш, угрозаш еш. И муьлха законаца деш ду цара иза? ХӀун мичахь административный закон ду иза, я уголовный закон ду иза? Хьан тонировка елахь, хьо хьуьлла хьайн дех, ненах, йишах, вешах, доьзалх ваьккхина, дӀа а хьажийтина, хьо вуьйр ву боху. То есть расстрел ер ю хьуна тонировкехь боху санна хӀума хета суна-м иза, да. Да, ду иза иштта. Хьайн хетар дац, хьуна дерг ду хьуна. Вуьйр фон. Дела вуьйр вацар дац, Артадан дуьхьал ваьлла. Уьш байъаш дац, тӀаккха. Уьш а байна, уьш а байна, короче, дийр ваккха вай. Зелим, хӀинца Музаев санна волу таг уьш цхьа выслужиться дан гӀерташ, выскочкаш хуьлу уьш я кхоьруш шайн эвлахь тонировкаш лелаяхь, шегара жоп хӀоттур ду аьлла, лекхахь болчарех кхоьруш, хӀуъа дина уьш дӀаяхийта хирчу къамел деш хуьлу и нах. Оцу тайпа нах уггар цхьа лахара нах хета суна, дац уггар цхьа пайда боцуш нах, хӀун бакъдерг деза. Ши агӀо хила йиш йолуш ю Ансар, допустим, да, цхьаверг шен дукха чӀогӀа боьха волуш, допустим, да, шега даже ца бохург дан гӀерташ гина йо, допустим, да, сов вала гӀерташ аьллачул а дона, масала хьалоцу кхо, и хӀинца жима хьалхуьйцина волу, хӀара дона, Шаманови брат вац, дона, Чалаев, короче, да, Шаманови, Буданови ваша ву иза, короче, да. И санна гой, допустим, да. Иногда он там шен дукха чӀогӀа типа, да, лай хила гӀерташ, цо шегара хӀумаш лелор ду. А цхьаверг шена, короче, елла указанешца как бы действовать дийр ду цо. Чисто шена елла указание бе, допустим, цхьа ца ваьлла бе, и ца деш ду. Царна юкъахь цхьа категориш разных хир ю-кх. Масала, пехотинцашна юкъахь цхьаберш муха бу, принцип ю-кх цуьнан, саг ша пытать вийр вац, я вуьйр а вац цу балхахь. Иза в основном хӀунда хуьлуш ду цуьнан хаьа, нохчаш там, рано или поздно, короче, нохчаш вай чӀир ца юьсий хаьа цуьнан, иза марха доккхий хаьа цуьнан, цхьа жима ойла йо-кх цо кханенна, короче, дац. А цхьаволчо цхьа ойла а ца йо цо, дац. И коьртачу опилкаш полностью, короче, да, тишилчух тера ду цуьнан, да. А цо ойла а ца йо, как бы. Уьш муха бу разные, допустим, вот, пехотинцаш. То же самое, глава администрации разных хила йиш йолуш бу. ТӀаккха цхьаберш, масала, иштта чуьра бойла хӀумаш ца леладо там бара цара. Амма шайн дона, хьаелла указанеш чекх ца яхаш ца бовлуш, цу балхахь хилча. Чекх яхьа езар ю-кх цуьнан, дай. Иштта разный бу аьлла хета суна. Валлахь, чуьра бовлуш. Оцу шайн юьртара оцу группа чохь къиза рейд дина цо уже панике ваьлла. ХӀокхарна хӀун моьтту хӀинца, цхьа 1000 чохь волуш, я цхьа 2000, я 100 стаг, 200 стаг чохь волуш, цхьа группа хилча, цу группа чохь болу нах бац шайна реза а болуш, шаьш чукхоьссина йолу хӀуманна, я шайна реза а болуш, цхьа Ӏаш болуш, я Ӏан безаш болуш санна хеташ, хӀума ала хӀуттуш стаг вац, тӀаккха хӀора а шегахь хьулдина, къурд бина Ӏаш ву, цхьа хӀокхеран зулам, хӀокхара лелориг хууш. И цундела оцу юккъара хӀума хӀинца муха ду, цхьа 1000 сов стаг ву церан оцу чу. Цу юккъара хӀума арадаьлча, тӀаккха хӀинца инзар боху ма буй цига бан безаш, ша верг 1000 стаг оцу юккъара хӀинца мила ву хаьа, тӀаккха номерш, Европе бехк, цул тӀаьхьа запись яра цуьнан, бехк ма била, европейский номераш дӀайохур ю, тӀаккха Европера ца хила йиш йолуш ма ву и яздинарг, хӀокхарна хӀума моьтту цӀера ваьлча, цӀера а олий, цӀахь верг бен, цӀера ваьлларг, масалан, воцург кхидӀа цӀахь мел верг реза ву моьттуш, хуьлу кхеран хьал. И цуьнах, субханаллахӀ, оццул чӀогӀа хӀинца и адам, и къам, цхьа шаьш лелочун цхьа хаам хаьа царна уьш реза боцу, хӀетте а уьш цхьа реза бу моттийта гӀерташ долу хӀума дац, иза цхьа иштта хӀума даьлча, цхьа инзаре хьерабовла-кх уьш. Цуьнан запись дац муха хуьлуш ю, хьан? Делан неӀалт хилла воккхун дойгӀан, кера даржа дечу мегар йолуш хӀума ца хиллера хӀара, бохуш, хӀокхуьнан варай дай тӀехь бийца а буьйцуш, неӀалташ кхайкхош дӀасакхуьйсуш ю хӀокхуьнан запись дац. ЦӀахь а ю, Европе а ю, массо а меттехь а, кхеран юьртахой мел болчохь ю. Иштта, и шаьш санна болу нах бацара шайн цӀе а ца йожош. Муххале а хӀуъа дина шен гергарчун, шен юьртахочун, шен болчун гӀо дан гӀерташ, цхьа хӀуманна кӀелхьарваккха гӀерташ, накъосталла дан гӀерташ. Ца гойту кхара, и кхиссаялойтуш гойту-кх царна. ХӀунда аьлча глава администрацис керт ков даьхча цхьаьна цӀа дина цо. Я дан малх даьхчун малх делла цо, меца волчун меца верг вузийна цо бохуш, ца хеза хӀара хӀуманаш яц. ХӀоршна тӀехевжинчу, тӀе а хевжина, когаш ваххеца гӀерташ. Нах ша хӀинца оцу 200 чем-то таг калайтан оцу группа чохь. Ша верг шех кхера веза, Оцу чуьра арахь яккха и запись вахьа ца веза аьлла дог-ойла ма яй церан. Валлахи, яц хьуна церан кхера веза аьлла тӀехьа эскарш а хӀиттийна, гӀазкхий а хӀиттийна ма яй кхеран ша йолу дог-ойла а дан, кхеран майралла а ша яга и гӀазкхий ма бай. ХӀара гуттар а хаза дерг хьан дай ас шуьга. Шайн дега, шайн кӀанте, шен доьзалхочуьнга Адам Рамзанович аьлла, иштта цхьа цӀе яра дай, цӀе йоккхур яра аша цхьаммо а дай, цхьаммо йоккхуш, яьккхина олуш нохчийчо шен доьзалхочуьнга отчество а йоккхуш, вистхуьлуш цхьанхьа хаза а хезий шуна, вайн юкъахь хиллий оцу тайпана цкъа а? Мазлап Ушаевс яьккхина тӀаккха, Кадыровс яьккхина, Кадыров шиъ ваьлла пока. Мазлакъа яьккхиний те бохуш войла еш. Цо яьккхина да, тӀекхоза мегар дара, цо низам боху. Даже Мазлакъ ца яьккхина, и саннаг ба, Мазлакъ ца Белла ца яьккхина. Не, бакъдерг дийцчи хӀинца. Сайд-Ӏали ахьа гӀолехь эр дара иза, и дегга, и гӀазкхий дин, гӀазкхий Ӏадат, иза тӀекхоссар оцу юкъадогӀуш хӀинца хӀинццалц доьзалхочуьнга по отчеству цӀе йоккхуш цхьаммо а йоккхуш хезна дацара-кх вайна. Ткъа хӀинца оцу тайпа хӀума а тӀехь юкъадоккхуш, и этапаш иза цхьа случайность ю иза я цхьа, ца хаьа суна, цхьа хӀун ю иза, я по протоколу яккха езаш ю церан иза, я целенаправленно цхьа хийцамаш беш, шайниг чудуьллуш, иштта болх беш болх бу те цара иза, цернах лаьцна аьлча. Делахь иза билгалвайна хууш ма дуй, баракаллаху фик. Иза царна целенаправленно беш болх бу, вайха муьжги бан, вай тӀаьхьенашах муьжги бан. Ткъа тахана цара иза шаьш тӀегӀиттина болчу нахе дӀалуша, по установке байча болх бу, тахана аш тидам бинехьа, до и цхьа нохчи гӀазкхичуьнга маре гӀертар бохуш долу хӀуманна тӀехь аш тидам бинехьа, иза тӀехула ма даьллатира цара ван тӀаьхьа. Цхьа дош ца олуш, целый правительство, целый СМИ, цхьа дош ца олуш, аккуратно тӀехула даьллатира цара иза, оццул йоккха цунаха резонанс хилча даже по всей России, по всему миру даже. ТӀехула даьллатира цара иза. А хӀунда ца элира цара цунах хӀума? Раз аьлла, хьевсира уьш, реакция муха ю хьевсира уьш, цунах хӀун хилла хьевсира уьш. Амма я реза бу, бац ца элира цара, оццул шайга ала бохуш а. Цунах гуш ма дуй вай, тахана татаршна хилларг, татаршна хилларг вайна хилийта лууш бу-кх уьш, кхана зударий а маре оьхур бу, уьш хьа а баркор бу. ТӀаккха хӀоцун кӀантанна а, дена а юкъахь йолуш йолу гӀиллакх дерг, юкъаметтиг ерг галъер ю. Тахана акхар шаьш шайн дегӀаца царна догӀу цкъа зудчун Ӏайга царна хӀун яра цхьа моз кхаллош, клубника кхаллош, кхидерг деш. Иштта дӀадоладелла ма дара иза. ТӀаккха цхьана нуьцарш царна, цхьана огородехь клубника хьала а гулош. Иштта дӀадоьдуш ма дара иза. Ткъа цунах чисто цӀена муьжги дин ду-кх иза. Юха кхечанахь цхьанахьа, до цхьа защитник Корана и Сунны, ва хьанехь диниг, ва аз, ва важа бохуш, вай дин, вай Ӏидда, вай гӀиллакхаш, ва аз бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу дехьа. Оккахьа шайн практика царна хьагойтуша, цӀенна гӀазкхи дин, гӀазкхи Ӏадат, муьжги гӀиллакх ду хьалелош. Иза тахана иштта цхьа, муха олу цунах ала цхьа, не в прямом виде вайна хьан чудахьаш ду иза, кхана иза уже вайна тӀедожор долуш ду. Цунах цхьа миллаха, цхьа жимма а хьекъал долуш волу сагана кхетам ду иза, амма цуьнан тидам байта безаш, и само яйта езаш хуьлу-кх, хӀунда аьлча иштта долу хӀуманаш вайна чу кхоьхьучу хенахьа, вай Ӏад езаш дац. Вай тӀело далийта дезаш дац, вай муххале тӀелаца дезаш дац иза. Тахана адам инкарло ян езаш ду, бакъдерг дӀаала дезаш ду, харцо елахь, харцо билгало ян, билгалдан дезаш ду. Тахана иза сацош вай ца хилча, иштта долу хӀуманаш вай цхьана агӀор сацош ца хилча, кхана вай Ӏадатах, вай динах ду бохуш, вай дайша лелийна бохуш дуьйцур ду иза, кхетий. Шен кӀантанна, Рамзанович аларам вай дуьйцуш дац, вайна хӀинца вай поколенин, Ӏамийна дерг, вайга дийцинарг а, дас шен кӀентан цӀе ца яккхар нахана хьалха. КӀентан цӀе ца яккхар. Дуьйцуш дац вай цуьнан отчество. КӀентан цӀе ца яккхар. Окху чуьра верг олий, масалан. ТӀаккха окху чуьра волу кӀант олий. Иштта олу-кх, масалан, олучу хенахь нохчийн Ӏадатца, гӀиллакхца. Ерш нохчий бац, ерш нохчий балехь, нохчийн гӀиллакх ларор дара, нохчийн дин ларор дара, нохчийн цӀий, сий ларор дара. Тахана нохчийн цӀийнах ахь хӀинца ма хьахдарий, нохчийн цӀийнах результат дина вехаш стаг ма ву иза. Нохчийн цӀийнах оццул байитана ас нохчий. Масалан, нохчий чубахкаш болу нохчий, 1000 саг или мел ву, 700, 600 саг вейтина ша тӀам тӀехь. Со первый меттехь ву, сайн къам дуьйцу меттехь. Иза, и цо гойтуш ма ду и хӀума, цунна мел дукха деза шен къам. Салам алейкум. Хезий? Ва алейкум салам ва рахматуллах. Хеза. Мила передача лелош верг, Ансар, вистхила мегар дуй? ХӀаъ, вистхила. Сайд-Ӏалис ма-аллара, со жима воккха ву, суна дагадогӀучу хенахь, и сол бахийна хир бохучу, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. И тайпа хӀума хезна а ма дац. Оццул цхьа осал, оццул цхьа бош доцуш даьлла. Де, Сайд-Ӏалис элира шен хӀокху чуьра кӀант олий. Мел воккха и валахь, мел жима и валахь, цуьнан цӀе йоккхуш Ӏедал дацара вай цӀа. Нахана юккъехь пхи-ялх саг, кхо-виъ саг хьоьгӀане гӀовшах гӀерташ, «Хьавал!» олий, цхьа приказным тоном дуй олуш дара. «Хьавалахь» олуш дацара. «Хьавал» олуш дара. ХӀунда аьлча оцу нахана хьалха шен кӀант хьоьстуш цхьа иштта цхьа аз кӀаддина иза цхьа ца хилийта, иза ву и боьрш йолчу, къонахчу йолчу, дӀа ца яккхочу шен кӀентан, цунна шен деца болуш болу лерам, чӀагӀалла иза дӀагойтуш дас олуш дара иза. Я дена хьалха кӀант охьахиъна, я Ӏаш а дацара, ирхӀутте лаьтташ хуьлу цхьа саг чувеъча, хӀун оьшу бара иза важа олий. Дерриг дуьненна хьалха. Бакъдерг дийцича, вай цхьа а бехк баккха ца оьшу цаьрга. Уьш, Ахьмад-Хьаьжас ма-аллара, у нас русских аьлла, цо вот шайн Ӏадаташ ду цара дӀалелош дича, уьш даржош берг вайна тӀехь. И дош тахана вайна юкъахь даржа ца дайта, масийтта бӀешарахь и тайпа хӀума ца хилийта дина ду тӀемаш. И хӀума вайна юкъахь ца. Тахана цаьрга ла а доьгӀуш, оцу хӀумане ла а доьгӀуш, лергаш детташ Ӏаш бу нах. Иза мегаш ду царна. ХӀунда аьлча шайн карара и даржа хӀума дӀа ца даьлча, вуьйр ца хета царна. ТӀаккха кхидолу къам а церан дан хӀума дац уьш, Ӏиллаллехь, мискаллехь бохкуш бу, шайн Ӏилла тасабелла ду. ХӀораммо а шен чохь ду, шен чохь хьан доьзал воцчу, совет Ӏедал долчу хенахь къайлаха ламаз муха дора, марха муха кхобура. Иштта хьан валла аьлла вахахь, ша саг валахь нагахь санна, ша нохчи валахь, ша бусалба валахь, ша верах, ваккхахь хӀуъа хилахь, шен доьзал воцчу охьахиъна цунна исторически экскурси еза цо, уггар хьалха шен дин довзийта деза цо цунна. Оцу исторически экскурсехь хилла болу къонахий бовзийта деза цо, гӀиллакх, гӀуллакх довзийта деза цо. Миччахь валахь тӀекхочуш вацахь, телефон чухула довзийтина, дийцина а дуй. ХӀара лай амалш яц вайн коча туьйсуш вай, лай, окончательно нохчийн тӀам гуттар а доьллина, лайш бина, иштта цхьа тӀе а хаийна, гӀазкхи дуй, тӀе муьйра а тиллина вайх ца Ӏедаш, и цӀий муьйлуш, цӀий муьйлуш, цӀий муьйлуш, тӀаьххьара дуй. Иштта Ӏуьйдуш дуй, хӀара нохчийн къам ца Ӏедаш ду, нохчаш бу-кх уьш, валлахӀи бу. Тахана хӀинца хӀара берте аьлла, аса канал тӀехь аса чукхоьссина шуна, чудолла ладугӀа, тӀеяздала мегар ду шуна. Цхьа кӀант ву, видео яьккхина Украинехь. Когаш баьхна цунна, куьйгаш дӀадаьхна цунна, дӀадихкина. Иш хьалуш цхьа маха а бу баьлла. Тахана операци йина шена, куьйгаш дӀадаьхна шен, хӀара когаш дӀабаьхна шен боху цхьа. Аз ца хезаш ву-кх, жима саг ву-кх. ВаллахӀи, биллахӀи, чӀогӀа дагах кхета суна, иза лууш ваханехь, цига иза нуьцкъара вуьгнехь, башхо вац суна. Жима саг ву-кх иза. Шена аз ца хууш ду-кх иза, цхьа боьха яц аьлла хеташ. Тахана цхьана дас-нанас кхиа а вина дуй. жималлех дуьйна. Цхьа диканиг сатуьйсуш, хала хиъна волу. Иза гуьйригина цунах хаший цӀа хьавеана, хьан вуьйш ву, хьалело да, нана, царна висина хи со. И зуда йогӀур ю цуьнан. Еача и лело дог догӀур ду, хьайна зудчуьнан. И цхьаъ ма вац, иштта бӀеннашкахь ма бу иштта ца бахьаш дуй. Ткъа тахана цу чу кхоьссина яра Шахидов Адам. Хьан кӀант, Салахь, хьан ши кӀант. Пуьппалгаш санна, гӀуллакх кешаш бу хьайн, коьртош и бабош санна, беснеш йина ду. Бестан дац, баснаш хӀоккхул долуш, хаза тӀедуьйхина куц кеп долуш. Джихад и ца бохург, хӀара Делан джихад ду яра, гӀу бохуш ду. И дика лесташ, кхайкха а деш, джихад шайнаш, дикачу-дикачу меттехь. Хаза-хаза меттехь са а доӀуш, бехаш бу. Цхьа саг ма вац цо лазийна, я вийна, цӀа веана, я мевза яьккхина, и санна кӀант санна цӀа веана. ТӀаккха пропаганда лелош берш буй тахана. Шу бераш Ӏехош ду бохуш, прям хӀинца сана, тӀаккха чохь цхьа дайча кхаьчна кӀанте телефон, цо телефон тоьхна цуьнга. Цхьа хӀун яхина, къамел дан, иза муха ду бохуш, баттанашкахь охьа ца дуьллуш дуьйцуш долу шу Дала дӀаэцарш, АллахӀ неӀалт тӀера дӀа ма далаш, доьху хӀуманаш. Аша хӀора дийнахь охьабохкуьйтуш болу кӀентий, и оха бойуьйтуш бу и кӀентий буй. Ас боху цуьнца, хӀокху канал чохь боху ас, хӀокху хазахь ас къамел деш боху, я хьакхара боху, вилу. Хьало цхьана Ираке гӀо, я Палестине гӀо, я хьало Украине гӀо бохуш, тӀом беш, кхайкхам беш бу кху чохь цхьанна. Шу ма ду и пропаганда, и шу хьалха буьйр болу. Соьмах, шайнах бохкабелла шу молланаш шу а ма ду, иштта кеманаш тӀе хьала а бохуш, кучками. Ребята бохуш, мохь бетташ, дӀа долуш царна шу джихадехь ду бохуш, дӀахьежо шу ма ду, иштта эзарнашкахь, бӀеннашкахь, и бераш хӀаллакдеш, дойуш дерш. Кхузахь берш ма бац, аренца болчара ма ца боху, мухӀлена цхьа са, Ахьмад-Хьаьжа цхьа са кӀелхьардаккха бохуш, иза лицемерный дина долу къамел дац, чекхдоккхуш ду шу, шу цхьа са даьккхина, дийна, хӀуъа дина, алсам адам дуй, де, Ӏалашо йолуш арадевлла ду. Шу Ӏалашо ю. ХӀунда иза шуна тӀехӀиттина, шу Дело, шу Дела вуй Путин. Цуьнан Ӏалашо ю иза нохчий, цуьнан Ӏалашо ю, цул хьалха дӀабахана хилла болу паччахьаш, Ӏалашонаш хилла, и нохчийн къам хӀаллакдина дӀадаккха иза. АллахӀа цхьа шен къинхетамца латтош ду вай. Вай дайа а ца делла, вай дӀа а ца дахаделла, дуккха а тӀаьхьа къизалла лелина. ХӀинца и мясорубка хьийзош, цу чу и жижиг чу кхуьйсуш, и жижиг чу кхуьйсуш ду, и конвейер убийства ду, иза йоьдуш иза ду, цӀе яьллачу санна ду. Ткъа шу тахана охьахевшина. ХӀара бераш ма Ӏехаде, шу де Дала хӀаллакьхьа. Аша Ӏехош бӀеннашкахь, эзарнашкахь бойуш, мича хьо аша? Оха бойуш бу уьш, Ӏамийна. ВаллахӀи, иштта хӀума гича, сан дог хӀоккхала эккха долуш дуй, дог эцаш хӀуманна. Харцо яц аша юьйцуш йолу, доьху хӀуманаш аша юьйцуш йолу харцо ю, иза, и ца лало просто. И ца лало. Дала нийсо йийр шуна, собар де аша, Дала мукъ лахь. Цхьа са даккхий, кӀелхьардаккха ма ца аьлла цо. Цхьа са даккхий, нохчийчун са хьаладаккха аьлла цо. Вай просто нийса. Иза бах, лицемерный девиз яра цуьнан, цхьа са даккхий, кӀелхьардаккха бохуш. Девиз ю, лицемерный девиз. Вай нийса ца кхаьчча тера ду цунна. Нийса кхетта вай, Ансар, цига цхьа са даккхий, кӀелхьардаккха бохуш де, Кадыровгара тайпа ду хӀума дац, цернаш ларбе боху хилла цуьнан иза. Вайнаш ларбе. И ду хьуна иза. Вот оно чё. Нийса маьӀна даьккхина цунна, иза хилла иза. ХӀинца нохчийн культура, нохчийн там гӀиллакх, Ӏадат бохуш тӀехӀоьттина, хӀара Путин пехотинцаш даимна и дуьйцуш бу-кх уьш. Дийцахь цара вай гӀиллакх, вай гӀуллакх, вай шариӀат, вай тӀарикъат бохуш. ХӀинца тахана лерчу хьолехь вай-м дукха дийцина а ду иза. Тахана лерчу хьолехь и мел чӀогӀа лардеш ду, мел чӀогӀа лардеш дац. Тахана тӀехӀоьттина мостагӀа волуш, хӀинца и гӀиллакх-гӀуллакх лардеш болу нах, дош олуш болу нах, вочу хӀуманна дуьхьал дош олуш болу нах, цхьа Ӏедалехь болу нах хилла, и культура белхалой хилла дӀадолуш ма даций. Дерриг къам иштта ца хуьлий, цхьа наха шен кера а эцна хӀума хийцур ма дац и дона. А кхузахь хӀун ду? Шаьш хуьйцуш дац и хӀума бехдаррий, галдаккхар бен. ТӀаккха нахе дойтуш дац ас и хӀума. ГӀарчӀа цхьа муьлхха хӀума хьалацахь, цхьа безобидный хӀума хьалацахь, цунна дуьхьал хьо вистхила волавелча, хьо махкара вала веш ву-кх, я иштта дац иза, да? ДӀа ойла йича цара арабаьккхина болу болх бац иза хӀинца. Ахь тидача, ахь дуьстача тӀамалла а, къелла а, халоналла а, цу мел долу хӀуманелла а доккхагӀа ду-кх иза. Масалан, адамигара дин дайар, гӀиллакх дайар, Ӏадат дайар, сий дайар, и хӀуманашелла, то есть и хӀума дуккха а доккхагӀа ду-кх, масалан, и адаман тӀом тӀе богӀийла, я адам, масалан, къелла хуьлийла цаьргахь. И хӀуманаш лалуш хӀуманаш ду уьш. Адам чекхдолуш хӀуманаш ду уьш. Амма хӀинца акхар лелош, вайна тӀехь лелош, ваьш тидам ца беш, хӀинца адам тидам бахьа а дист ца хуьлуш, цара чекхдолуьйтуш дерг хӀун хуьлу? ХӀинца хьуна тахана тӀом массаьрна ца беза-кх цхьа единогласно, да, адам олуш ду-кх тӀом вон хета-кх. ВаллахӀи, и тӀом дуккха а гӀоле ма бу, кхин тахана кхара вайна тӀехь чекхдаккха гӀерташ долу хӀуманелла. Тахана вайх гӀазкхи бан гӀерташ бу ерш. Тахана тӀом бина вай мел верг велла дӀаваьлча гӀоле ду вайна, хьо гӀазкхи хуьлучул а, хьо муьжги хуьлучул а, хьан дин, гӀиллакх мел дерг тӀема кӀел куьг даьккхина, хӀо шортигаш йоьхна, вай кхана лелийта лууш бу ерш. Зударий хечеш йоьхна, бершна шортигаш йоьхна, лелийта лууш бу ерш. Иза кхеран мечта ю. Кхара арабаьккхина болх иза бу. Вай кхета деза. Цу хӀуманна вай кхаьччхьана, вай тӀом бан а реза хир ду, вай хӀуъа дан реза хир ду, иза вайна ца хилийта. Иштта. Тахана ахь тидам бича, гиний хьуна до, интернет чохь хуьлу-кх цхьа суьйлашний, гӀалгӀашний, цхьа луьйш, цхьа националисташ хуьлу-кх, цхьа у бохуш, тхо санна берш бан бац. Оцу нахе эр дара ас. Меттехь ду шун, шортта шун дистхила меттиг, шайн девллаш дистхилаш, меттехь ду шун, ара а яьлла, я хӀуманаш ю шун, масалан, нохчийн сий, гӀиллакх дойуш. ТӀаккха ден кӀантана юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг юхош. Аш чӀогӀа ду бохуш ду вай гӀиллакхаш, масалан. И духош бу шуна еш билггал. Зударий министраш вахуш бу шуна еш билггал. ТӀаккха боьхалла яржош бу шуна еш билггал. Туристаш чукхойкхуш бу шуна еш билггал. Нохчийн хӀама ду, къам ду шуна цара хӀаллакдеш. Суьйли, гӀалгӀай Ӏадда бити. Метте шайчаьрга бистхилаш, оццул чӀогӀа шаьш гӀиллакх, къонахалла, ва хьанехь диниг бохуш, тхо санна берш бан бац бохуш баьрчаьрга боху-кх ас. Цунаха цаьрга бистхила ма ца доьхьу шу. Я церан муххале цу махкахь бехаш берш ма бу и хӀуманаш дуьйцуш бехаш интернет чохь. ГӀалгӀашний, суьйлашний лелуш, метте цу кӀел вахьа хевшина бехаш берш ма бу. Меттехь шу мер кӀелахь ма ду яра, я боьхалла. Цуьнга хӀунца, цаьрга хӀунца олу аш хӀума? СубхьаналлахӀ, доккха хӀума ду-кх иза дуй. Оццул адам бӀарздалар, оццул адам раз хьежар дуй, хьажа вешшиг ца хьош. Да, и нах нохчалла ларъеш болу нах ма бай уьш. Вай нохчий ду. Нохчий хила лууш ву цуьнга тӀехь нохчий ву. Ша ва со нохчий вац бохуш верг нохчо хила везаш ву кхин гергахь. Латтанаш эцна хила дехьа оьзний, хила сехьа оьзний, бӀогӀам оккха хӀоттиний, эцна хӀоттиний, керт арахь йисний, керт чохь йисний бохуша, оцу лулахошца дов латтош, и питана латтош оцу интернет чохь хӀорший, кхарна дуьхьало еш, уьзза питана латтош, уьзза гӀурт кегош, царна юккъера нах кхий, хӀумма а вовше тӀехь буьсуш боцуш. И кхета хьекъал ца кхочу царна, и вопрос открытый оцу гӀазкхаша специально латтош хилар. И керт хьа ца озуьйтуш, дӀа ца озуьйтуш, и латтош ма дай, и тема цара специально латтош ю. ХӀара Ӏовдал нах оцу теман тӀаьхьа а бевлла байта, вай действительно хьо нохчалла ларъеш валахь тахана. Вай нохчалла ларъяр хӀун ду? БӀогӀам дӀаозар, схьаозар, доза хила дехьа даккхар, хила сехьа даккхар, хьуна юкъахь 10 диц цу агӀор диссар, 10 диц кху агӀор диссар ма яц нохчалла. Тахана дин ду вай дӀадолуш, махка бу вай дӀабаьлла полностью, дац? ГӀиллакх ду дӀадолуш, гӀуллакх ду дӀадолуш, мотт бу дӀаболуш. И тема юьйцуш бац, цуьнца бала бац, гӀазкхаша вайна тӀебина болу Ӏаткъам, гӀазкхий бехке хилар, гӀазкхаша вайна тӀехь дийриг абсолютно плевать ду, ХӀунда аьлча дитт хьатеттиний, дӀатеттиний хилла сехьа, сехьа, хӀунда аьлча гӀалгӀаш хӀара аьллий, суьйлаш важа аьллий, нохчаш и аьллий бохуш. Цхьа а тӀаьхьа вуьйш вац. Цхьатерра бохуш бу дуй, дехьа берш, сехьа берш, ша берш дуй. И нах бац, Ансар, и нах, и случайно нах бац уьш. Уьш церан беллой бу, уьш питана, уьш диш ца дитита, шайн зарплаташ луш, зелёный ю шуна, допустим, аьлла, хӀокху агӀор дӀахецна, нохчий бу бохуш бу, и питана латтийлаш аьлла. ГӀалгӀайшна юкъахь тоже цу Кремло охьаховший нах бу, хӀара питана латтийлаш аьлла. Цу суьйлашна юкъахь иштта и нах бу, и питана латтийлаш аьлла. Цундела цара дона зарплаташ хӀиттина дона, да? Цу шаьш а бу уьш, коьртана дика боцуш нах, да? ТӀаккха царна дуьхьал дац хьуна, цхьа абсолютно уьш чу боьхкина хезар бац хьуна, дац, уьш шайтӀанаш ду бохуш дац, масала, царна цхьа проблема хир яц хьуна, дац. Амма дона, царна бусалба йиш сиха а ян хилча, Дела, динехь хила ма деззара, духар дезара суна, аьлла, цо и тӀедухи. ТӀаккха министр МВД вац, цо, короче, Дела лелор яц, кху нахана дац, цо хьарбо дац, шала хьарбо махка дӀа а дахана лелор ду бохуш дац. И осал къамел дийр ду дац. Цо хьан билгалдоккхуш ма дуй кхеран хьал. Йош бусалба бу, йош нохчи бу, йош гӀазкхи бу, короче, да. Йош бусалба бац, нохчи бац, да. Йош Путине пехотинцы бу, и всё. И нах ас буьйцуш долу дӀабиллачу хенахь, и земельный вопрос долчу хенахь, цу хенахь дуьйна дӀа тидам беш, дуккха цу юккъехь ладоьгӀуш дина со. ХӀинца тахана рупорш хилла, цхьацца каналаш хилла Ӏаш йолу. Цхьа иблис кӀорнеший, цу хенахь, оцу фитан юкъахь бара уьш. Оцу цхьа активисташ болуш, цхьа политик юкъе ца гӀерташ, чисто нохчалла тхан дозанаш тхо бохуш, иштта цхьа нохчий, цхьа нохчалла меттах йоккхуш, и хӀуманаш дуьйцуш, юхагара хьадуьйцуш, кхара дӀадуьйцуш, тӀаьхьа кхара трансформироваться дира кхара. ХӀун хилира кхараха уже шайн дуьйцуш, дуьйцуш, шайн зарплаташ хӀиттина, оцу боьхалла юкъе а бахана, тӀаккха кхараха инструмент дуй, и инструмент хилира окончательно дуй. ХӀинца тахана иштта екаш Ӏаш ю дуй. Хьалха земельный вопрос ю гӀабар, хӀинца чисто сий тӀе кхийчаш нехан. Кхеш ю кхойн, цхьа цумнаш ле, къамелаш еш тхуна Ӏаш екаш чохь. Цхьа хӀума ду, оцу цӀахь болуш болу, Украинехь болуш болу тӀом буй. И цигахь бойуш цӀа кхоьхьуш болу бераш, уьш а иза цхьа жима хӀума дац, иза просто. Иза ша дерг а, иза ца гайта, и нахана ца хилийта, оцу Нохчийчохь а хаза мел долу хӀума а дийр ду хьуна цара. ХӀинца цхьалла цхьа елла Ӏуьллуш йолу цхьа проект яра, цхьа небоскреб, многоэтажка ю иза хьалъе. Иза а хьалъеш иштта цхьа видимость ю хӀинца арабой цхьаъ бу хьал. Атеисташ, цхьа Дела воцуш болу нах бохуш, цхьа гуттар тӀаьхьа бойла цхьа разоблаченеш ю бохуш. Иза дымовая завеса ю, адамаш дуй. Иза гӀазкхаша а деш ду оцу къомана цхьа хӀума, шайн цхьа хӀума дӀа ма ца дахана, цхьа занятие, мозг ю занятие, цхьа подпитка, цхьа еза оцу къомана. Цхьа разоблачение еза оцу нахана, цхьа победаш еза оцу нахана. Иштта оцу къоман и мозги шуьй, уьш пудрить деш, шаьш хӀара деш ду, хӀинца хӀара деш ду бохуш дуй. И белларш, и бойуш, и цӀа кхоьхьуш, и ца бийцийта, цара лела а ца деш, аса и пропаганда юй, разоблачение, ва хӀун яхьа дина, ва мин яхьа дина бохуш. Аса разоблачение, эцу цӀахь байина цӀа кхоьхьуш берш. Шаьш муха бойуьйту, уьш чу кхуьйсуш, уьш муха чу кхуьйсу, разоблачение отделе. Хьакхуьйлуш болу аша, шайн боьха жировой коча а туьйсуш дона, бераш Ӏеха а деш дона, наркотикаш кӀела а кхуьйсуш, аша Украина чу кхуьйсуш болуш, а царна цхьаъ яй цхьа независимый расследование е разоблачение е цхьаннен мукъний, цхьаъ мукъний гучуваккхар. Йийр ма яц, аша дуй шу нах Ӏехош ду, вы народу пудрите мозги дуй, ара а ду ша, вара а ду бохуш, пропагандисташ ю шу хьал. Самый цхьа низший каста юкъера. Уьш ю шу. Тахана Украинехь бойуш берш, уьш бийца ца беза. Мухарид, оцу Украинехь, Украинера цхьа запись хезира хьуна. Чохь хьахийра цхьа суна иза. И цхьа Нохчийчун тӀе цхьа веза веш цхьа гӀазкхи. Ша цхьанхьа вахана ламаз дан ваханера, один раз хватит боху, два раза хватит дина, хьуна динарг бохуш цхьа инзаре. ВаллахӀи, просто и къамел деш цо хӀинца, цхьа тамашийна, ладугӀуш тамашийна дара иза. И къамел шега цига дайта а дойтуш дац, оцу гӀазкхашна улле а хӀоьттина, уьш тӀе беза бойтуш. Цига Ӏавалар дуй, и кийрахь хӀун дог хила деза, оцу адамийн хӀун адам хила деза, вообще кхеташ вац бакъдерг дийцича. ХӀокхо муфтис вовшах тоьхна. Цхьа компани яра кхеран, имамаш бу аьлла. Шуна гира ца хаьа суна. ЧӀогӀа къаьхьа де ду аша деш дерг, аша джихад, гӀазот некъа тӀехь бохуш, баркаллаш бохуш. Ца хаьа, цхьа бевзаш болу имамаш бац уьш, ца хаьа суна кхара цхьа хьалахьийна, мичара лахьийна. Амма хӀокхо хӀун боху муфтис типа, яздинарг, кроме того, муфтий Чеченской Республики напомнил, что все религиозные деятели включают каждого сотрудника Духовного управления мусульман ЧРИ, Чеченской Республики, уже прошли полноценную военную подготовку в Российском университете спецназ боху. Ша верг чекхваьлла, тӀамна кечвелла ву, амма уьш цхьа а ван вац, мила велла кхеран цигахь. Межиев Салахь велла, ШагӀидов Адам велла, до, тоба дайта вахийтина Хитана йовай, цунна тӀаьхьа вахийтина Валид дай, цуьнан гӀо ца хеза, Ӏаса а эцна, къанвелла. Иза тоба дайта вахийтина. И шиъ ву кхеран, амма уьш цхьа шаьш цига ваха а вахана, цхьа, ас бохург, цхьа чӀогӀа нахана шаьш цхьа имамаш ду, цхьа докторш ду шаьш бохуш болу нах буьйцу-кх аса уьш, хьалаьтташ уьш, маьждигашка ваха а хевшина, нахана аьшпаш буьттуш Ӏаш болу, дин дуьйцуш ду шаьш бохуш. ХӀорш цхьа а ван ма вац цига, цига лазавеш стаг вац, я кхеран велла стаг вац, я юккъахь, я кхеран доьзалшна юккъахь бац, и чӀогӀа гӀазот ду бохуш, юха а калдаьккхина воллуш муфти вара, амма муфтийна шен ца лаьа и гӀазот, я шен шина кӀанте дайта а ца лаьа и гӀазот, муфтийна шен марха дохучу паччахь веана со волчу бохуш, шен чуьра зударий, несарий дӀа а хӀиттийна, йоӀарий суьрташ даха лаьа-кх. И ду-кх кхеран гӀазот, нахана кхара кхайкхош долу гӀазот. ХӀорш нах дӀа а эхойтуш, шаьш, ахьа ма бохху, магар нах бала а балойтуш, шаьш, хӀинца Украинехь тӀом болучу хенахь дагадогӀу вайна. Кхеран ерг спецназ чу а кхоьссина, цхьа жима хан яьккхина, доза нисдеш. ГӀазкхийн эскарш тӀехула долу дӀаяхана йолу меттигаш, украинцаша дӀахецна йолу меттигаш эр ду-кх вай. Дуьххьара и тӀом дӀаболалуш, эффект неожиданности бахьанехь хилла йолу кхин результаташ тӀехула буьйлабелла а лелла. Эццахь и суьрташ, видеош ша дикка а яьлла, юха хьа а баьхкина, юха ницкъ дӀабахуьйтуш берш, ахчанах бахуьйтуш берш, хьуьлла туьрмаш чуьра зекаш, уьш дӀаихийта буьйлабелира-кх уьш. По сей день хьадогӀуш и дукха царна бисна-кх и тӀом. Акхар кхайкхина гӀазотий, акхар айбина тӀоммий, акхар баьккхина тӀоммий. Цу нахана бисна-кх дуьйна. ХӀинца за масех пост гина суна. Нохчийчуьра подразделенеш бах цара, яздина ю-кх иштта, Иране баха кийча бу, короче. Иранехь къаьхьа де дан кийча бу бахаш. Цигахь дийр ма ду цара, и тхо дӀагӀур ду, къаьхьа де дийр ду аьлла, цхьа сурт кеп хӀоттийна. И цу тӀе далахь а баккхий ас, цу тӀе дер ду аьлла, меттиг ма ца гора суна. Цу тӀе далахь а, къаьхьа де а баьхна, кхара мохь беттар бу, дӀа а бахана цигахь лийр берш кхинаш хир бу. Иза хьал хир ду-кх цигахь, хотя уьш шиӀаш кхеран вежарий ма бара, уьш дӀатесна бита йиш ма яцара кхара. Как минимум муфтият тӀе Межиев Салахьай, помидораш бан санна болу шен кӀентий улле а баьхна, дӀайогӀа езаш вара цига. Вай бусалба а вац цига ца ваханарг, иза жихӀад дац бохуш, верг бусалба а вац цига ца воьдург, бусалба а вац бохуш. И такфир дар дац иза, Аюб. Шайна такфир дар дац иза. Шаьш цига боьлхуш ца хилча, такфир хьожий, юха шайга догӀуш ца хуьлу царна. И хьийзош ма ду цара, такфир ду аш шайна бохуш. Абу Али, тхош санна нахана такфир деш нах баа ма бац. ВаллахӀи, бац-кх. Бан бу, астагӀфируллахӀ, бац аьлча боху дац, кхин а бу. Амма хӀорш буй оцу нахана хӀумаш дуьйцуш болчарах, шайн дагахь чӀогӀа цхьа такфира ларлуш берш. Ну, бусулбачу нахана, суннатехь болчу нахана хӀорш санна такфир деш нах бац хьуна. И такфир кхарна тӀе ца догӀу, кхин хӀокхо хӀун боху хаьий хьуна кхузахь? Шейх Салах Хаджи Межиев подчеркнул, что при первом же зове они готовы встать в ряды наших бойцов, участвующих в священном джихаде. Делахь бекъар ду, диъ шарахь, диъ шо дуй цига, хьал кхо шо, диъ шо кхача, диъ шо ду. Диъ шо дала. Оцу диъ шар чохь акхаьрга хьашт ца хилла цига, хьакхайкхаш схьа а вац. Шайна эхь ца хетар, доккха хӀума ду, и хӀумаш язъя, и хӀумаш дийца а дац. Ша верг российский вуйор спецназ университет чекхъяьккхина, чӀогӀа кечамаш бина бу шаьш боху. Амма цига дӀабаха тӀаккха и кхайкхош дерг джихад ду боху кхара. Нах дӀабаха безаш бу цига, цхьацца бехкаш тӀе а кхуьйсуш, бехк байг боцург хьалахьвеш, дӀахьажавеш. ХӀорша, бакъдерг дийцича, хӀорш цига баха безаш ца хилла, кхеран доьзалш цига баха безаш ца хилла, кхара хӀинццалц даим хӀокху 30 шар чохь кхара дуьйцуш хилларг хӀун ду, хьуьнхахь хилла тӀемалошна кхара дуьйцуш хилларг вайн гина ду, и кегий нах чу а лоьхкуш, кегий нах байа а бойуш, Ӏаш хӀунда дина Гакаев, ша хӀунда ца вода, хӀунда динарг хӀунда ца дода, и кегий нах хӀунда бойуш бу, акхарна ца леа бала, цхьа хӀунда динарг Европе дӀа хӀунда вахана, шен кӀант хьан хӀунда ца ваой, цхьа хӀунда динчохь доьшуш, дикачохь доьшуш волу бохуша. ХӀетте а цӀахь хилла болу и къонахой-м, уьш-м оцу кегийчу наха ловш йолу хало а ловш, цаьрца цхьаьна блиндаж чохь, цаьрца цхьаьна мацалла, цхьаьна шело а ловша, чекхбевлла бу уьш хӀокхара бехкаш даьхна хилла болуш болу нах, уьш чекх а бевлла. Ну, тахана хӀокхарна ца хеташ долу эхь дац, шаьш дийцина хӀуманна кхаба, вай юха-юха масийттаза дийцинарг. Цхьа яхь хуьлу-кх адамийн, делахь цхьа дукха хӀуманаш дийцина ас, Делан дуьхьа-м дацара, делахь цхьа яхьана мукъане а, оцу Хамбиевс бохург, и гӀазот хеташ шай, и лелаш-м цхьа а вацара, цхьа авторитет хӀума а хир ю-кх бохуш лелаш дара шаьш аьлла. Признать дира-кх цо ша лелийнарг оцу эфирехь. Цхьа иштта хӀума хотя бы цхьа нахах яхье ваьлла, хӀинццалц дийцина хӀума цхьа, со цхьа ду моттийти ас, да ца хьа аьлла, цхьа деш хуьлура-кх. Ну, хӀокхеран, ас ца боху, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь хилла волу Ӏабдуллахь ибн Салул вуй, мунафикънех корта бу аьлла, иза цецвер вара ош гича. Оццул эхь ца хеташ боьха мунафикъаш бу-кх уьш. Ма чӀогӀа боьрша бац уьш аьлла бахьа. Уьш-м там тӀе гӀуш хилла ара а боле. Дог ца догӀуш а ламазе боьлхуш хилла. Аюб, цхьана кхечанхьа бахар диц, оцу Нохчийчохь цхьа жимма муджахид гулвелчий баха баьхна ма бац уьш. Уьш бахана меттигаш ву юха хьайна, цхьана квартира чохь гучуваьлла аьлла, ши-кхоъ ду, цхьана юртисте продуктан веана волу кхо-виъ стагана, оцарна дӀа эскарш хихкина кхара. Амма муджахидаш гӀарт а чу а баьхкина йина йолу операци юй. Цхьана операци гӀарчӀ аьлла дуьхьало йина, цхьа акхеран хӀума чекхдаьлла хӀума дац-кх. ХӀинца, масала, 2004 годехь Эвтарахь йина операци евзаш ю-кх вайн массара, массарна а. Меттехь хьадап аьлла кечам а бина, дӀа чу а бахана, юрт полный го а лаьцна, акхеран догӀун шиъ база уничтожить еш, кхеран ерг техника яга а еш, кхергара трофей йоккхуш, кхеран пленныйш лоьцуш, операци ечу хенахь Чалаев вай кхиберш дуьйгӀун, тхо цхьана гӀур ду, тхо хӀунда динарг гӀур ду, оха ахь де дийр ду бохуш берш. Оцу юрта баха баьхна а бац, оцу юрта тӀехула вертолёт дала а даьхна дац. Уьш полностью шайн гӀуллакх чекхдаьккхина, дӀабаххалц Ӏадъайна букъаш дац. ТӀаккха акхара макъаяьккхиний, акхара хийцам биний, цхьа а хӀума хуьлий цигахь? Ансар, хьастал дӀаяхана эфирехь хьахайра-кх вай цхьа накъост. Оцу вайца зӀене а ваьлла, оцу ямартло могӀам чу кхоссайта лууш вара-кх и ша. Шен даьлла цхьа сурт хӀума а даийтина, шен дагахь шен чӀогӀа хаза даьлла аьлла хеташ хир долуш дара цунна ша даийтинарг, цхьа герз хӀума керахь долуш. Запись хӀума а яийтина ша, Ахьмад-Хьаьжин Рамзанин новкъа тӀехь ву ша, валлалц шен чохь мел берш, шайн цӀийнан тӀехь мел берш а цхьаъ ваха бист ца ваьлла шайна юккъахь. Иштта хӀун олу цунах, вай дуьхьал-дуьхьал кхетахь, хьовсур ду вай, ара а, важа а хилла, со аша ваьхьа, со гӀазотехь ву, аша шу дай ахь, сан гӀазотехь хир ву бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш вара-кх иза. ХӀинца ойла йича, цхьа тӀаьхьа а гуш вуй кхин баш, шега оцу муфтис гӀазот ду аьлча, оцу тешар волуш уровень йолуш стаг ву-кх иза тӀаьхьа а, цо деш долу къамелца. ХӀинца ахь ойла йича, хила йиш йолуш ма вуй иза хӀокхара, и гӀазот ду аьлла хӀинца. Вай цӀахь, масалан, тӀемалошна, муджахӀидашна дуьхьал кхара гӀазот ду бохуш, иштта, масийтта шарахь и ма дарий кхара дуьйцуш, юха-юха цхьа хӀума дуьйцуш хилча, оцу попугайс ма олий тӀаьхьара, оцу цӀахь цхьа хӀума дийцича. Цу кеппара, и юха-юха цхьа дешна бу бохуш наха, и хӀума дуьйцуш хилча, и ду моьттуш а нах хила ма хуьлу цу юккъахь, муха дийцича, Ӏехалой бакъала а, и гӀазот ду моьттуш а тӀом бара. ТӀаккха хӀинца ойла йича, хӀокху наха, ойла ехьа, мел нах а хӀокхара дакъаза баьхна оцу шайн къамелашца. Масса стагига, хорошо, и гӀазот ду аьлла хеташ верг боху вай, харц къамелца масса стаг вейтина кхара, масалан, масса стагана дуьхьал герз тохийтина хир ду кхара, масса стага хаваричаш бара уьш-м, боьха хӀумаш ю, шайтӀанаш ду, хьийзадан мегаш ду аьлла, масса стаг питат вайтина кхара. ХӀара молланаш ю бохуш йолу, хӀара Делан мостагӀий ю йош, валлахӀи, биллахӀи йош, оцу къорза хӀуманаш тӀе а йохна лелаш йолу, керла герз эцчарал боьха хӀуманаш. Аса юьйцучара хьалхе йолу хӀара коьртеш ю, кхин меже йо вай, шагӀий до вай, гадами, и нахана аьшпаш юьтуш, и раз пурах ду, и фатваш дӀа а луш, нехан цӀий хьанал дина, бусулбанийн цӀий хьанал дина, нехан цӀий Ӏенадойуш, нах питат бойтуш, кегий нах питат бойтуш, хийла шаьш оцу пыткашкахь дакъа лаьцна а бохуш, и пыткаш ечу хенахь цига дӀахӀиттина лаьттина а ма бохуш. Ткъа ойла е, хӀокху 30 шар чохь, 20 шо хилийта хьалаца, хӀокху 20 шар чохь хӀокхарна тӀаьхьавзина, мел цӀий ду хӀокхарна тӀаьхьавзина. Украине бахийтар, ца бахийтар ца дийцчи боху аса. ЦӀий дукха а ма ду, и вай хӀинца хьалха дийцинарг дац хӀинца. Ахьмад-Хьаьжа къам кӀелхьардаьккхина, Ахьмад-Хьаьжа хӀара дина, важа дина бохуш дуьйцуш хиларг. ХӀинца и тӀеетташ йолу бомбанаш, кеманаш тӀеетташ йолу и бомбанаш сацийнарг Ахьмад-Хьаьжа ву боху. Иштта ду и я дац и ду? Цо сацийра иза, цхьанне дагадогӀий ду? Зелам дагадогӀий? ДагадогӀий. Саца мичахь сецна иза? Цхьана дийнахь сецна ма дац иза. Нохчий бойучуьра совцийна цхьана дийнахь, масалан, Нохчийчохь. ХӀокху 26, 27 шар чохь. Суна-м ца хезна. Нохчий подвалаш чохь, РОВД-ш чохь, ток етташ, зударий тӀехь, допустим, хьийзабара, хӀокху 27 шар чохь сецций цхьана дийнахь а, масала, ца сецна. ТӀаккха 20 шар чохь, 22, 3 шар чохь вай дойуш хьабаьхкина, тӀаккха иштта байар ца тоьаш, уже, ладно, хьалха-м, ваххабисташ бусалба нах, бусалба нахана юкъара уггар дика бусалба нах бац, уьш бойуш хьабохуш бара уьш. ХӀинца муха хуьлу? Бусалба нах бу цхьа миллион саг. Царех цхьа 10 тысяч уггар диканиг хьакъаставой, уьш бойу сперва. Юха следующий 10 тысяч хьакъаставой, уьш бойу. Иштта охьабохуш бара уьш. ТӀаккха Украинехь тӀом баьлча, тӀаккха уже иштта бан ма баций кхаьрна уьш, и хила ма безар болу бусалба нах, уьш иштта атта дӀа ца бигло кхаьрна Украине чу кхисса. ТӀаккха уже Украинехь тӀом баьлча, уже ваххабисташ-м хьала охьа а карор цига дӀа а бигина байийтуш бац кхаьрна, дац цхьа наггахь доцург дай. Вуьш бац простой нах, уже цхьа а я ваххабисташ бац уьш, ваххабисташ беза а ца беза царна. Иза уже кхаьрна шайна тӀе кхечира иза дац. Иза хӀорш бу-кх бойуьйтуш гӀазкхаш. ХӀокхаьрга цӀа доьгӀна, бусалба нах байити. ХӀинца, короче, хӀорш шаьш бойуш бу. И цхьа де билгалдаккхий, вот хӀокху денахь сецна бара тӀом, короче. Нохчийн къомаца беш болу тӀом хӀокху денахь сецира иза. ХӀара шо а дарий, хӀокху денахь саца а сецира иза. Дан ма дац иштта де. ХӀокху 27 шар чохь дац и, хӀокху 400 шар чохь дац иза. Амма 27 шар чохь бу. Цхьа де билгалдаккхийша. Даже хьула де Ичкери йолу хан а хьалоцу-кх вай. С 91-го, там, или с 90-го, масала, короче, по 99-й. Цхьана дийнахь сацийна бара цара и тӀом, масала. Дера бацара-кх. Церан агенташ цара вербовать беш, там, вайн юкъахь чу хецна бара, масала. Тот же и Кадыров вара, Ямадаев вара. ТӀаккха хӀора Хаттаби учебки чу бахкийтина, кхи. Цхьана денахь ца сецна, 400 шар чохь цхьана денахь нохчийн къомаца беш болу тӀом сацийна бац. И Ахмат дац, и мичахь сацабира, муха сацабира, цу денахь сецаре баккъалла. Всё, тахана дуьйна цхьаллиг вара цхьа нохчи дуьйна вуьйш вац, цхьаллиг вара цхьа нохчи дуьйна хьийзош вац аьлла сацабелира цуьнга иза. Дера ца сацабеларх. Церан и хӀокху Ахмато типа ша сацийна бохуш долу хӀума дац, допустим. Цу агӀо а ваьлла, дехьа а ваьлла. Цо Кадыров фамилия кӀелхьаръяккха хьожур ву ша. Кадыров там, Кадыровн вахка Путин пехотинцаш. Бусалба нах тӀе, бай, цаьрга хьавалар дац. И ду цо дуьйцург, тӀом сацийра. Сацийнехь гайтийша, де хӀокху денахь сецна дарий аьлла. Цхьана денахь ца сецна. ТӀеетташ бомбанчаш совцаяр хир ду-кх цара дуьйцуш дерг. И уже шайна етта выгода ма ца хиллинехь, ша егашеш йохийна болчу тӀом партизанский бирсичи совцийра-кх цара уьш. Уьш хьаннашкина ца хаьа-кх вайна тӀаьххьара 2009 годехь дарий, Супьян-гӀар уьш дӀа а кхалхаш. Тон хьаннашка етташ яра уьш стабильно дац. Хьонке бахана нах а ца байира цара уьш тон. Ой, дика ду, Ахмат 99-м году дӀаваьлла. В 99-м году дуьйна даже ладно, хьуьнчуьйту там бомбанаш хьадита. Нахана ечул бомбанаш совцийра, масала. Или нахана ечул вертолётчик, короче, хӀолла кӀай флаг шоьхкана хьабохуш болу нах, масала, колоннами, короче, вертолётчик тӀе а етташ, суна дагадогӀу иза. Масала, тхан юьрта йогӀуш йолу масийтта машенна обстрелять дина, и нах байа а байина, уьш дӀабухкуш тезет дагадогӀу суна, масала. Массарна ма догӀу и дага. ХӀара Ахмат дӀаваьллера аьлла, короче, бомбанаш даже совца а ма ца йира. Уьш совцичий даже бан вай-м дац, хӀокхуьнан вахкавалар дуй, масала, иза оправдать дан а лур дацара. Цул тӀаьхьа йиттина ма ю иза, да, дӀаваьллачул тӀаьхьа и хӀулла Ингушетия агӀо, граница дуьхьал нах арабовла, колоннами лаьтташ болуш, цу тӀе йиттина бомбанаш цу гӀайна йиттина шуна. ХӀара ямартхо ваьллачул тӀаьхьа йиттина шуна, цул тӀаьхьа дукха йиттина и бомбанаш. ДӀаваьллачул тӀаьхьа сацийна элхьара. Ладно, короче, дац аьлла, пехотинец аьлла, хьа а дац. ТӀаккха хотя бы хӀара бомбанаш совцийна къайлахетар дара вайна. Цхьаллиг вара цхьа а ма ца сацийна, цара шаьш деш дерг сацийна дац, просто цара деш долу церан план, иза осуществить гӀо дина-кх, хӀокху Кадыровар дина, Ямадаевар дина, Байсаровар дина, Гантемировар дина, иштта дӀайоккху и фамилиш, короче, дац, Яхвера олучу, Делимхановар, Даудовар, Чалаевар, Усмаевар, кхин мел бу уьш, короче, да, Алхановар. ХӀара къамел хӀинца, масала, хӀара тайпа тӀом къамел дича, Украинехь тӀом бале, масех шо хьалха доцца аьлча вай цӀахь, хьуьнхахь тӀемалой болчу хенахь, цхьа жима стаг дӀакхелхича, цхьа хӀума хилча, наха дуьйцуш дерг дагадогӀу вайн дуккха а наха, хӀинца хӀара Ахьмад-Хьаьжас маршо яьккхина аьлла хеташ болу нах буй, маршо царна гергахь ю, хӀума, и хӀинца кегий нах дӀабигар, шен луларниг вигчий бен дацара, гергарниг вигчий бен дацара, шен чуьрниг хьа ца вичхьана, шен чу ца кхаьччхьана, нехан чохь юьртара, дехьара, сехьара, и хӀуманаш гучу хенахь а, мелло тӀе неӀалташ бохуш, Делан неӀалт хила, кхарна хӀун ца тоьуш лелаш бу. ХӀун хӀара маршо вайн маца хилла? ХӀара маршо яьккхина, маьрша чувала, аравала, буьйсанна гӀазкхаш хьийзош, хьуьнах динарг леладеш, буьйсанна шайтӀанаш хьадохуш, дийнахь гӀазкхаш хьийзадеш хилла йолу хан йицъелла кхарна. ХӀун ца тоьуш бохуш, болх бац бан, маьрша дац бохуша. И хӀуманаш дуьйцура-кх наха, дуккха а наха хийла, жима стаг дӀакхелхина цхьа хӀума хилча, хийла нах неӀалташ бохуш, реза а боцуш. ХӀара хӀун ца нисса хилла ша лоьхург карадина бохуш. ВаллахӀи, оцу нахана тахана цхьа а шеко йоцуш и къамелаш тийсина нах буй, царна шен чу кхаьччахь тахана, хьан чуьра доьзалхо хьакъ кхоьхуш. Паспорт даккха дезий, оккхий, военкомате тӀеволай, ярий бохуш, масалан, дӀа а кхоьхуша, дӀа идбеш буй тахана хьан чу кхаьчча, селхана ахь дийцина хӀуманна. Иза бекхам бу иза. Иза цхьа а хӀума, кхин хӀума а дац иза. ХӀинццалца дийцина долуш долчу хӀуманна нехан нахана тӀехь кхарда а кхаьчча, нехачу нахана, Делан новкъахь дӀабевлла болуш болчу нахана баьхна долуш долу неӀалташаха тахана бекхам бу цхьаболчу нахана хилларг цхьа а шеко йоцуш. А тахана хӀунда ца хеза вайна и неӀалташ? Делан неӀалт хуьлийла Кадыровна а, муфтийна а, хӀара вай кегий нах гӀазот ду бохуш, Украине хьежа беш, хӀаллакбойтуш болу бохуш. ХӀунда ца хеза вайн тахана и къамелаш? Дела, деш ма догӀу иза, ца баьхка биснарш дӀабахийтарна гӀерта нах дуй. Оцу тӀе даьлла ма дуй, Ансар, ца Ӏад Ӏийна дела хилла ма дуй иза. ХӀара Кучкан дезаг а даьккхина, ша верг Ӏад Ӏийна дела, шаьш даже Ӏад Ӏаш тахана ахь ара а ваьлла, ахь дуьйцучу хенахь Ӏад Ӏаш ма бац, и нах кхетий хьо? Шайн багош совца Ӏад хӀунда ца Ӏаш, хӀун хийца гӀерташ бу? ХӀинццалц ца дан делларг хьоьга хӀун далур ду? Церан меттана ахь дуьйцуш хилча а ма бац реза дуккха нах тхуна тахана. И ма дуй тамашийна дерг. Цундела тахана хьайн доьзалхочо хьаъ оьцу, хьавал олу, дӀа а хьо я ду Украинехь вахка волчух даьӀахкаш дуна цӀа яхьар яц теша, доӀа дайша бохуш статус е дуна куьйгаш ирахдаийтина, смайликаш хӀиттош, боьлхаш смайликаш хӀиттайна, тхан ваша каравайта алий, доӀа дайша, сан кӀант каравайта алий, доӀа дайша, могуш-маьрша дуна каш мукъане хилча доккха хӀума дара-кх. Цу юккъахь хьуна хийла карор ма ву селхана, Делан новкъахь дӀакхелхина хилла болуш болчу нахана, шен лаамехь ара а ваьлла хилла волуш волу кӀантана неӀалт кхайкхадина хийла нах. Оцу хӀуманна ойла ян еза адамо. Цхьа жиммал, делахь, цхьа бекхам хуьлуш-м бац те вайн схьадолуш долчу хӀуманна тӀехь аьлла. ХӀорш цхьа жима адам меттах долуш долчу хӀуманах кхелалуш ма буй, элементарно хьалаьцна дона, цхьа сбор ялахь, кхин ерг ялахь, цхьа адам ма, цхьа жиммал, шайн бакъо адамо цхьа жиммал хьаеха йолайча, хӀорш кучка ма ю, хӀорш нохчийн къоме йиллича, хӀара кучка ма ю, хӀара цхьа жиммал, хӀара зуламхой. Цундела иштта хӀора де дийне мел дела, де дийне мел дела, сийсаз долуш, оцу сийсазлоне Ӏа а ца лууш, хьо цӀера а ваьлла, махках а ваьлла, масалан, хьайга алуш дерг дӀаала йиш йолчу а ваьлла, дӀа а волуш хилча а, тӀаккха а реза боцуш берш карабо хьуна. Суна ца хаьа, хӀокху нахана хӀун дан деза. Цецам дуьйла вай сийсазло вайн тӀехь хӀунда ю теша? Валлахи, биллахи, вай хьакъ долу дела вайн тӀехь лаьтташ и сийсазло. Дика хӀума хила, Аллах Дала толам бала, вайна цхьа дика болх бан дуна хьакъ дуй вайгахь? ХӀун деш ду вай и дан? Хорошо, кхоьруш верг Ӏад вуьту вай, масалан, цӀахь верг, вай хӀума а ца боху, цхьа кхерам бу, кхидерг ду, цхьа бехкаш бохуш дац вай. Но аренца мел нах бу? Маса стаг ву пытать вина, цӀахь хьийза а вина, инзаре хӀуманаш гайтина, махках ваьлла, тап аьлла хӀума а доцуш санна вахийна Ӏад Ӏаш. Новкъа дуй иза аьлча, новкъа дан ма дуй царна иза. Валлахи, биллахи ду цара, хьо мичча ваьлла, хьо цхьана космосе ваьлла, ахь дуьйцуш дуй церан зулам, ахь дӀадуьйцуш дуй, тахана аьтто ма буй ахь дийца, масалан. Хорошо, цӀахь хьоьга цхьа маьждиг хьалаца, маьждиг чу цхьа 10 стаг вовшах къайллах, или цхьа чу а ван къайллах, цхьа 10 стаге дуьйцур долу хӀума тахана 1000 стагиг, 10 000 стагиг, 100 000 стагиг дӀа ма дийцало вахийна, масалан, хӀума дӀа ма кхачадало хьоьга. Доккха ма ду хьуна, Аюб. Аренца болу нах бист ца хилар, дуьйцур дац, цхьа дакъа ца лацар, цхьа къа ца хьегар аьлла, оцу хӀуманна ойла йича хӀинца, сайна девзаш долу хӀуманна, сайн къамел хилла нехаца, цаьргахь долу хьал хӀун ду сайна гина долу сурт баккха ас. Оцу Нохчийчохь цхьа 12 сотий хуьлу иза, 10 сотий хуьлу иза, 15 сотий хилийта хуьлу иза. Оцу цхьана латтан кусоках 5 шарахь, 6 шарахь аренца белхаш бо и латта оьций цара, я шайн хуьлу церан иза. Юха цу тӀехь кхин а цхьана 5 шарахь болх бо я и бух буц цара. Юха цу тӀехь и цӀенош хьалдан буьйло уьш. Итоге бакъдерг алар, бакъдолчун гӀо дар, бакъдолчун тӀехӀоттар, тӀаккха бакъдолчун тӀаьхьахӀоттар, и ша дерг а оцу кертах, оцу шен де долийна цӀенох, оцунах дихкина хуьлу-кх цунна. Юттуш преграда хуьлу-кх цунна, къонахалла а там, сий, яхь, юьхь, дин, мостагӀчун дуьхьал вахар далар, дош алар, кечам бар, къахьегар, и ша долу хӀуманах, и юхатухуш волу хӀума, оцу 12 сотеххий, цу тӀехь йина йолчу хонаххий цхьаъ хиларна кхоьруш, и шен керара ялар кхоьруш, иза аьхке тӀекхаьччи, дӀа а вахана, цу тӀе шен кибирчиг йилла аьтто ца хиларна кхоьруш. Нах гина-кх суна дац. Доккха ду-кх иза. Ой, субханаллах, дон. 2 метр каш даккхий, дӀа чу волу дон таг. Оха дӀавоьллина шиъ муджахид да, масалан, Нохчийчохьа тӀеетташ вертолеташ долуш, Фатхьи бохуш, Дагестанера цхьа ваша яй, Аьккхий вара иза тайпана. ТӀаккха Булат бохуш, цхьа юртахой, Гудаев Булат бохуш, Ӏубайда алара цуьнах. Сихонгахь цхьана каш чу дӀавоьллира кхо. И кхечира-кх царна. Шинна 2 метр латта кхечира-кх в итоге. Вада, кхо навис цу Дела а дуй хьуна. Массо а хӀума оцунах дихкина хилчи, вай, субханаллах, тӀаккха цхьа, суна цхьа, вай дай, вай дедай, вай къаьхьа де хилла даимна, вай сийна цӀе хилла даимна, тур, топ, къаьхьа де, къаьхьа къурс, говр, лаьмнаш, бӀов бохуш лелаш болу нах сом ца кхетто. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бехк ма билла шу, юкъа вели со. Вистхила, Муса. Дерши марша догӀура, АллахӀ реза хуьлда шуна. Ансар, хьоьга хаттар дара сан хӀинца ахь дуьйцуш долу хьокъехь. ХӀинца и нах цхьа бехке бо вай, амма тахана цхьанна гӀо а ца до олу, хьанна дан деза вай и гӀо? Мичахь хӀун деш мила ву, вай цӀахь къонахий белахьара, царна тӀе вахана, царна я цхьа аьтто бина таронна царна цхьа дийр дара. И цунна тӀаьхьакхиа вен со ахь дуьйцучунна. Делла, хьанна дан деза гӀо, хьан гӀо дан таг вацахь, хьан цига дӀа а хӀоттина, хьайна гӀо дайта деза-кх. Кхетий? Хьо ву-кх цига дӀахӀотта везаш вегнарг, хьо ву боху, ас именно хьо боху дац иза. Дан хӀума дан ма дац бохуш верг вуй, делахь со дӀаволавала веза-кх аьлла. Цхьана хӀуманна тӀера дӀадолуш ма дай, цхьа юьхьга ма яй иза. Цхьа дона, цхьа нарт арстхой дона, тигалара вахьа а бессина говраш тӀехь дона, лаьмнашка вахьа буьсур бу уьш, тӀаккха хьалха санна царна дона, рюкзакаш кхехьуьйтуш, продукт хьалайоккхуш, эцу дона, туьманаш вовшах детташ, Ӏийр ду вай аьлла представление хила езаш ю аьлла ца хета суна дона. Дан дезаш дерг, дан дезаш шорта хӀуманаш ду, таг дона, ша цхьаъ дона, Нохчийчохь волуш, ша гӀараваьлла а вац, масала боху ас. Нахала ваьлла а вац, гӀараваьлла а вац иза дона. Даппаьлла юккъе а вахана, ша цхьаъ дона, цхьа бизнес хьайоьллу цо, цхьа хӀума хьадоьллу цо, хьа а диллина, шен цӀахь Ӏаш санна дона, полностью разведка, кечам берг, ша долу хӀума шена а, кхин а шина тагна а, шина-кхаа тагна а кечам беш, цхьа некъ дӀаболо йиш йолуш ву-кх иза. Диверсионный агӀор дӀадоло йиш йолуш ву-кх иза. Масалш кӀезиг ма дац вайн, шорта масалш ма дай вайн дона. Цхьана машенаш тарбаллал, Грозненский амир аьлчи, масалан, вайна моьтту-кх, шена тӀехь дона цхьа бӀо муджахӀидаш болуш, ша Грозненский амир ву и. Грозненский амир вара-кх дона, 2009 годехь дара моьттуш ву-кх со иза. Ша цхьаъ ву иза, цунна гӀо деш беш бу шиъ-кхоъ таг. Ша цхьаъ вара-кх иза результаташ еш. Аса ма, айса деш доцуш дерг, со тӀекхиъна доцуш дерг, нахана тӀедуьллуш ца дуьйцу ас. Делахь а дийцчара а сацийча, олучара а сацийча дуй хьуна. ТӀаккха гӀо дан цхьа а вац, лаьмнашкахь цхьа а вац, цхьаннашкахь цхьа а вац бохуш вай Ӏийца, вай мича кхочур ду хаа ма хаьа вайна. Вай мича кхочуш ду хаа ма хаьа вайна. Уже мича кхаьчча хаа ма хаьа вайна. Вай мохк ларбеш леташ дац вай. Вай мохк ларбеш вахьа дуьллуш дац и сом. Вай мохк ларбеш йойуш яц и могушалла. Вай мохк ларбеш къаьсташ дац вай, вай гергарчу нахах. Амма и гӀазкхий дуй хьуна, и хьан мина а ца хууш йолу, и Путин ларвеш, пачками вахьа дохкуш ма ду вай. Вай ма ду уьш, нуьцкъах дӀабуьгуш берш вайнаш ма бу уьш. Набахташ чуьра дӀабуьгуш берш вайнаш ма бу уьш. Статьяш еш дӀабуьгуш берш вайнаш ма бу уьш. Тахана со меттахь палатка а тоьхна, блиндаж яьккхина, меттахь ву хьуна, хьан цӀа а дуьйли, гӀо де аьлла, иштта хьал хир ма дац тахана. Дуьне хийцаделла, зама а хийцаелла, тӀеман хӀилланаш хийцаделла, тӀеман гӀирсаш хийцабелла. ТӀаккха тахана шена, шен доьзална набахт даккха, цхьаьнгге хетта а ца хоьттуш, цхьаьнгге орцанаш а ца дохуш, хӀуъа дой, шен гӀуллакх нис ма дой таг дона, декхар доккхий, болх бой, къахьоьгий, шина болх дӀахӀуттий, шена оьшуш долчунна, шена тахана ца хилча йиш йоцуш долу хӀуманна тӀе кхиа ма кхоьий адам. Цу новкъахь дӀа а хӀуттий, цу тӀехь къа а хьоьгу, цу тӀехь аьтто а хуьлу цунна, годами цу тӀера вала а ца волуш къа а хьоьгу цо. шен букъ хӀаллакбо цо, шен когаш хӀаллакдо цо, шен корта хӀаллакбо цо, дона, тишлой, ма даха возе, дона. Эцу хала атта а рузбане воьдуш, цӀанлуш, лелаш дуккха нах ма бу вайн дац, оцунах дахар дина, оцунах ша дерг дина. Тахана, если у меня нету, допустим, бах ас, если мне лично нечего предложить, дийцар а саца дезаш ма дац и вай. Хотя вай-м, иншааллахӀ, беш кечам бу, кху накъостий бу, хьоьгуш къа а ду, лелош бахьанаш а ду. Оцу Делан мостагӀашна хаа а хаьа и иштта дуй. Хьажал, ваша, хӀинца, кхийтина со ахь бохучух, ахь цхьаъ лелош дацахьара, ахь нахе кхайкхам бийр бара аьлла ца хета суна. Цундела хӀинца данный момент и ша йолу боьхалла, и харцо, и къезалла шайга оцу цӀахь юй хууш ду вай, дац? Оцу цӀера хьал а конкретно тишделла, не то что оцу цӀера хьал, оцу Росси чуьра хьал тишделла, дукха хан ю аьлла ца хета суна, дац, и адам цигахь меттахдала, и карча а. ХӀинца данный момент вайга хӀун далур дара цигахь, дуй? Вай хӀун тӀе оьшу вайна, я хӀун оьшу вайна, дуй? Вай цхьаъ хила гӀерта аьлла цу тӀехь къахьега. Иштта хаттар дара сан. Нийса кхетар дехар ду со. ХӀинца ас ала мега? Ала, ала. Муслим, марша вогӀу, Муслим, АллахӀера салам, марша вогӀийла. Дан хӀума просто дӀа меттиг боцуш, дан хӀума шорта ду. И миччанхьа велахь а. Разница яц цунна иза. Аренца ву иза, я чохь ву иза. ТӀаккха и зӀене ваьлчахьана, муьлхханиг и цӀа верг а, аренца верг а зӀене ваьлча, вай цуьнга дуьйцур ду. Масала, в общем аьлча, в общем дуьйцу дерг вай и так дийцина ду. ХӀинца в основном, хӀинца, дуьйцург тӀеман направление хаалу-кх суна. ХӀун дийр ду там, цхьа къонахий болчарна цаьрга дӀакхетий хӀума леладора аьлла. Тахана, хӀинца легально волу саг вуй, иза цхьа а дуьхьал целесообразность яц, вон лам чу хьалавала. Со даже тахана уверен дӀабоху, со тахана, масала, лам чохь ву-кх со. Со лам чохь хилча, со вала а волуш, цхьаллигара бусалба волуш вуй, и цуьнга лам чу хьалавала эр долуш вац со. ХӀунда аьлча тахана лам чохь лела хала ду, и нах цхьаммо кхаба безаш бу. Хьалхачул хала ду иза. Лелалур ву аьлча, лелалур ву аьлла хета суна. Амма хала дуй аьлча, хьалхачул дуккха, дуккха, дуккха хала ду. Иза хӀун бахьана ду аьлча, и дронаш, тепловизораш, кхидерш, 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 и хӀумаш, тахана намного, как бы, да, эффективнее, как бы, болх беш ю. Тахана вай хьалха дан ши шо, кхо шо хьалха мел хан ю иза, цхьа ши шо хьалха ду моьтту суна иза. Вай охьабиллина, масала, цхьа болх бу вайн и тӀом муха го аьлла. Иза тахана легально волу саг вуй, иза диверсант хила везаш ву. Иза самый эффективный, как бы, тахана вайга далуш дерг и ду. Царна юккъа а волуш, гуча а ца волуш, цо, как бы, царна тӀетохар ду иза. ТӀаккха, масалш ду, яц, масалш уже долуш ду. Массарна дойуш ма ду и масалш. Цхьацца хилла хӀумаш ду, и вежарий гучубевлла а бац. Уьш баккъала а вежарш дина а ду иза. Цхьа а шеко йоцуш, масала. Хьажалаш. Тахана ши-кхо ваша цу Нохчийчохь ваьлча, Москвара ФСБ ян и хӀума расследовать дан. Настолько, как бы, серьёзно шен дуьхьа следовательш бахкийтара цара Москвара ФСБ. ТӀаккха и вежарий гучубевлла а бац, алхьамдулиллахӀ. И ши-кхо ваша санна волу, уьш ша вай 100, 200 хуьлий, валлахӀи, церан просто бегабар дийнахь-буьйсанна дӀадер долуш ма дац. Нийса 100 хуьлий, 100 хилча, по три человека, 30 групп ю иза. ХӀора шарахь цхьана группо цхьа диверси йоккху цо. Дикка кечам бой, массо а агӀор ойла а йой, разведка а йой, хьажа, цхьана группо цхьа диверси бен яц цунна со юьйцург шарахь. 100 саг вац, 30 групп ю иза. Получается, хӀора баттахь Нохчийчохь кхо диверси хуьлу-кх. Цхьа диверси хилча, хилларг дуьйцу хьуна ша цуьнан эффект юй, масала. И вежарий буй, цара хӀума дан а дина, уьш гучу ца бевлча хуьлуш йолу эффект юьйцу хьуна. Масала, Гуьмсехь, допустим, цхьа диверси хилла. Цигара вежаршна хаьа, цигахь долу хьал ду иза. Это Гудермес, он до этого, до этой диверсии, после диверсии, короче, цигахь болу хийцамаш муха бу хаьий? Селхана, хьажал, иза взрыв хилли, короче, цхьа сонта, цхьа кура лелаш болу оперш буй, вежаршка иштта хьа а хьоьжуш, баша а ца беш, миччанхьа нисбелчий, ресторан чохь, спортзал чохь, гӀали юккъехь. Царна бовза ма бойзу, вежарий. Шайн кхетам тӀехь боцуш болу нах царна дукха дика бойзу. Вайна уьш мо бойзу, царна вай а ма дойзу, уьш шайн кхетам тӀехь боцуш болу нах. Цул тӀаьхьа ресторанаш чу баьхкичий гӀиллакх лелош, спортзалаш чохь типа вежарш гӀиллакх лелош бу-кх, Гуьмсера оперш. А хӀунда бу? Церан кхерар просто страшно ду. Эцу опершна дукха дика хаьа, короче, да? И цхьаммо диний, и шаьш ца диний, я ФСБ ца диний. ХӀунда аьлча и ФСБ, как бы, да, и ФСБшникаш ца диний дукха дика хаьа эцу опершна. ХӀунда аьлча 500-ца, короче, да, РОВД-чул чекхвоккхур ма вацара, короче, да, типа, саг лаха гӀерташ. Вот. То же самое, хӀо дия-сия, чаеш, как бы, да, допустим, иштта йичи, я ишук иштта хила долу хӀумаш. Элементарно, цхьана пена тӀехь цхьамма язйича, короче, да, шариат деза хьуна аьлча, цхьа бӀе саг, короче, дӀавуьгу цара. Масала. Так, дӀавигча, эцу 100 саг вац дӀавиганчарна, масала. Царна а хаьа, и баккъал и лохуш вуй, и хӀума динарг. Цу опершна хаьа, как бы, баккъал лохуш вуй. Представь, да, хьо новрехьа, пена тӀехь, да, цхьаммо цхьа язйина аьлла, цхьа бӀе саг дӀавиган, цига республиканский ФСБ, ЦП юкъа хьаян, короче, да, допустим, хӀума расследовать деш. Пена тӀехь цхьаммо язйина аьлла. Эцу хӀумаш хӀу гойту, и эцу системе слабость гойту цо. Ша дерг гучудовлий, ша дерг дон дац царна хезий, ша дерг царна хаий. ХӀа, вообще ницкъ ца хаьа. Просто цхьа жимма, как бы, церан йолу возможность, церан возможность хӀу ю? Телефонаш, камераш. Нахана юкъахь мотт бетташ болу нах. Уггар дуьххьара дан АллахӀ цо юкъаметтиг вай дика хила езаш ю, АллахӀ дуьхьа дан дезаш ду цӀена. ТӀаккха динехь вай ларо дезаш дерг, шадерг ларо дезаш ду. Цул тӀаьхьа церан возможность цхьа жимма изучить дина, ахьа, допустим, царна дуьхьал даже церан возможность использовать дезаш йолуш ю-кх. Уьш заблуждение бахийта кхин. Тахана просто страшно ден, уже белхо йиш ю вай. Нийса цхьа бӀе саг волий, тӀаккха уьш Дала мукъ лахь, уьш хир а бу уьш, уьш болуш бу уьш. Уьш жим-жим вовшах кхеташ бу. ТӀаккха цо ван чӀогӀа сагатдеш ца вуй, типа, чӀогӀа сагатдош бу уьш, дац. Массо а агӀора царна хаьа. ТӀаккха хӀумаш дӀадоьлхуш дуй хаьа царна, масала. ДӀадоьлхуш хир дуй хаьа, муха хаьа. Шайн мостагӀа войзу-кх царна. Вайна массарна уьш ца бовзахь, царна вай дика довза. Вайна юккъара цхьамма дийр дерг, доцург дона, дийнахь буьйсанна изучать деш, и хӀун лелош ву а хьожуш, вай дона тахана дӀаолуш дерг дац. Иза просто так тӀех ца долуьйтуш, хӀара цо хӀунда элира те, муха элира те бохуш, цу хӀуманна ойла а еш, хьабохуш бу уьш. Дан хӀума, Муслим, шорта ду-кх, масала. Шорта ду-кх, хьажалахь. ХӀокху некъа тӀехь, хӀинца цу цӀа, допустим, тахана и кховш ву-кх лоьлуш хуьлуьйту вай, допустим. Или ялх хуьлуьйту вай, или 10 хуьлуьйту вай, допустим. Элементарно, как бы, допустим, царна тепловизорш еза хьуна, царна ночной видениеш еза хьуна, допустим, да, царна дона винторезаш еза хьуна, масала, короче, да, тӀом вай буьйцуш хилча. Царна дона барышев, короче, допустим, тапчанаш еза хьуна, масала, короче, царна глокаш еза хьуна, масала, как бы, хуьлу. ТӀаккха уьш эца цхьаммо ахча дала дезий? И нах кхаба беза цхьаммо. Царна диканаш, короче, да, тӀеюху хӀумаш еза хьуна. Хуьлий, хаза фирменный, короче, этӀар йоцуш там. Кхидерг, важдерг шорта ду-кх иза, дац. Да, ара волчо тӀаккха ахча дала деза, масала. Язъян хуучо язйо еза, бисмилла, язйор ю-кх ас, масала. Информация, допустим, волчо информация яла еза. Элементарно вай дона, хьалха а дона, кхайкхам бина-кх вай. Информация шаьш долу-долчуьра как бы хьало аьлла. Вай тахана кхин хӀума а ца боху, просто хьан юьртахь, да, вот, юьртахь Ӏаш ву-кх саг. Так, хӀара пехотинец ву, хӀокхуьнан цӀе, фамилия хӀара а ю, хьуна цуьнан Инстаграм чохь сурт карош делахь, сурт хьадаийтина. Цуьнан адрес шайга, короче, цуьнан цӀено отметить дина хьадаийта хала дуй вообще? Валлахи, и деш болу вежарий кӀезиг бу-кх. Инзаре атта хӀума а ду иза. ТӀаккха тахана вайна оьшу аьлча, вайна просто чӀогӀа оьшу информация ю-кх иза. Хийла цхьа хӀума, цхьана сагах информация езаш хилча, конкретно цхьа нахе связи вуьйш, и цигахь вацахь, цу юьртахь дац, цу информация ца елча дац, цу юьрта саг дӀа а вогӀуьйтуш, допустим, и адрес проверить деш, болх бан безаш ву-кх вай. Беш а бу вай иза. Вайна оьшуш волу саг вуй, и хӀун машенахь лелаш ву, цуьнан адрес хӀун ю, и цигахь Ӏаш ву вац, шадерг проверить деш. Дан хӀума просто шорта ду, дичахьана. А на самом деле, вай дан дезаш хьаьжча, вай хила безачаьрга хьаьжча, вай кӀезиг ду-кх. Эли ма ца мас. Кхетта хьуна со, Дела реза хуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла, Муслим. Дела марша. Аюб, вистхила, вистхила. Кхе, вистхила, Муслим. Зелимас къамел дича хьалха дуьйна дагахь дара цунна хаттар. Зелиме, уггар хьалха Зелиме дуй, Зелим хьийга ду хаттар. Кхечо шена, кхечо аьлча, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца вай цӀахь долу адам, кегий нах, цхьа хьал вай хийццалц, уьш буьтур боций, адам жима деш, кегий нах жима беш, Ӏеса доккхуш, Ӏеса доккхуш, кхечу къоман берш хьабалош, колоннашкахь ца балабахь, цхьа тидам ца болуш, цхьа незаметно хьабалош, охьаховшош буй вайна хууш ду. Е дуй хьуна цхьа йоккха хьалха Советский Союз юхуш санна, цхьа боккха хийцам хила беза дуьйнан чохь. Иштта вайн махкара эскар арадаьккхира цара. Уггар боккха толам бара вайна АллахӀ Дала вайна белла. Вайна дагайогӀучу заман чохь шозза АллахӀ Дала боккха толам белла вайна муьжгаш тӀехь. Дуьххьара Дудаев веана и харжамаш бина, адам гӀаттинчу хенахь, тӀом ца беш, эскар арадаьккхира цара, вай мохк маьрша баьккхира. ШолгӀа тӀамца арабаьккхира. Шаьш дийна дӀабахийтарх баккхий беш, кортош охкайна. Юха АллахӀ Дала и толам бала йиш йолуш бу вайна муьлххачу хенахь. ТӀаккха масала хӀинца кхин цхьа дуьнен чохь цхьа хийцам ца хуьлуш, хӀетте-ветте вайн ваьш дан дезаш хуьлу-кх и хьал. Вай ваьш дан дезаш ду-кх хӀинца. Цхьана юьртахь цхьа кегий нах ховччу, вукхузахь ховччу, боккха тӀом болабелча, масала боху шуна, цхьанхьа тӀом болур бу бохуш дац. Хьо цхьа провокаци ю бохуш, юмаш ма дийца, но цхьа блогер ву-кх вайга ла а догӀий, шолгӀачу дийнахь, оцу чохь беш провокаци яхаш гуш бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цо. ТӀаккха Зелим, хӀинца вайн цӀахь тӀом болало-кх, масала, кхечу вай Кавказехь долу къаьмнаш дац, кхин республикаш яц, уьш вай цӀахь долу адам гӀоттур дуй вайна хаьа. ХӀунда аьлча цара и къамарг лаьцна хьийзош, и садаккха буьтуш бац и нах. Оцу Ӏедална реза а хилла, къарделла Ӏаш долу адам хӀокху Ӏедална дуьхьал а дацара, тхо дитайша аьлча тӀаккха а буьтуш бац уьш. Тхо ваха бисча дацара, тхо вирдехь бара аьлча, тӀаккха а буьтуш бац и кегий нах, дӀакхоьхьуш. ТӀаккха оцу цӀахь вай адам гӀоттур долуш ду. Ца гӀатта кхин агӀо яа яц цигахь. ТӀаккха кхечу лулахь долу къаьмнаш дуй, гӀалгӀайчоь хуьлу иза, Кабардай, Дагестан, уьш буй техьа гӀоттур болуш церан дог-ойла? Цунах хӀума хаьий хьуна, я шолгӀа долу хаттар, иштта кхечу пачхьалкхо вайна гӀо дийр долуш тӀамца, тӀом болабелча герзаца гӀо дийр долуш цхьа пачхьалкх юй техьа вайна? Цунах хӀун хета хьуна, Зелим, хьала? ХӀинца лулахь долу къаьмнаш аьлча, цигахь гӀовттар буй аьлча, цхьа шеко яц, цигахь цхьа определённый процент гӀоттар ю аьлла. Тахана вай зӀенехь бу-кх, гӀалгӀай бу, суьйлий бу, чӀуман сагатдеш бу. ТӀаккха Дала мукъ лахь, вовшахтоьхуш долу гӀо дийр а ду бохуш, цхьа взаимодействие, иншаллах. ЧӀуман сагатдеш, шайн къомах цӀе нах буй аьлча бу. В процентном отношении сан наблюдение иза. Со галваьлла хилахь, суна хазахетар бен, хала а хетар доцуш. КӀезиг буй уьш аьлча, нохчийчаьрчул кӀезиг бу. Масала, допустим, нохчий дуьхьал тасалур болуш 20% велахь, ну, церан 5% бен хир вац уьш, я 10% бен хир вац уьш. Буй уьш аьлча бу. Цу тӀехь цхьа шеко яц. ТӀаккха цуьнан билгалонаш ю, хӀинца тӀаьхьа хьалоцу, тӀаьхьара ши шо, кхо шо хьалаьцча, ГӀалгӀай махкахь цу Ӏедална дуьхьал тасалуш шайн синош ца кхош делла, нах бойла аьлча, бойла хаьа вайна. Цхьа группа яьлла, цхьа масийтта группа яьлла, масала, ГӀалгӀайчохь. ТӀаккха Дагестанехь яьлли иштта группаш, как бы, йойла. Га ма гиний вайна йойла. ТӀаккха беккъа дуьхьал дац, и пхи саг бен гӀоч ма дац, и вай санна, вай а бойла-кх иштта, да, вот тоже, как бы, иштта дац, къонахий вайна юкъара бойла-кх дац, вот, я там, шина-кхаа шар чохь. Церан а бойла, вай а бойла. Цундела хьалха хьо цхьа начале 90-х хиллачун хьаьжча, тахана и гӀуллакх дуккха гӀоле гуш ду суна. ТӀаккха и гӀоле хилар бахьана хӀун ду? Тахана и дин девзан нах цу Дагестанехь бу, цу ГӀалгӀайчохь бу, цу Кабардин-Балкарехь бу, цу Нохчийчохь бу. И национализм вопрос дуй, динах кхетта болу нехан и дӀадолуш ду. Церан вежаралла динан тӀехь хуьлуш ду. Хьо гӀалгӀай вуй, со суьйли вуй олий хуьлуш дац. ТӀаккха и дӀабахана болу вежарш вайн гайта а ма гайтиний иза. И вежаралла дуьйна хуьли. Цу дин тӀехь дац, и вежаралла хуьлу, вовшах са а гатдо, вовшах гӀо а до. Хьо гӀалгӀай ву, я хьо нохчи ву, я хьо суьйли ву доцуш дац. Цара вовшах дуьйна деш хила долу къамелаш гина вайна, масала, да, цара вовшах лелош долу гӀиллакх гина вайна, масала, да, цара вовшах хийла дуьйна нохчи муджахӀидаш дуьйна, цхьа обращение ечайна, суьйлишка дуьйна маршалла до хьуьттуш дуьйна дац, хаза бистхуьлуш хезна вайна. Также суьйлиш, допустим, нохчи муджахӀидашах лаьцна нашидаш лоькхуш а хезна вайна. Иштта ду иза, как бы, иштта хила дезаш ду иза дац, бусалбанех иштта бен хуьлуш дац иза. Тахана, алхьамдулиллахӀ, царна юккъехь боху, вай гӀуллакх дуьйна, в начале 90-х, цу хенахь и динах цхьа дика кхетам боцуша, и национализм вопрос кхин, как бы, дац, эцу хӀумано доькъуш дара вай динах кхетам боцуш дац. А хӀинца, алхьамдулиллахӀ, динах кхетчера и вопрос дац. И национализм дуьйна лазар дӀадаьлла динах кхетчера. Масала, нохчийн къоман хьалаьцча, валлахӀи, цхьа шеко яц, цхьа со жима волчу хенахь хилла долу хӀумаш, тахана дерш хьалаьцча, и национализм вопрос соьга хаьттича, нохчийн уггар дуьйна кӀезиг бу националисташ. Суна иштта гуш ду иза дац. Иза бахьана ша хӀун ду аьлча, вайна и тӀом гар бахьана долуш, тӀаккха уже цхьа хӀинца жима волчу хенахь дагадогӀу суна, теркахо типа ламарочуьнга ца йойтий, ламарочо шенаг теркахочуьнга ца йойтий бохуша, цхьа хӀумаш шуна баккхийчарна кхин дика дагадогӀу хир ду иза. ТӀаккха со цӀера ваьлла дуккха а яц, тӀаккха цӀерачаьрца хӀора дийнахь санна зӀенехь ву со, масала. ТӀаккха тахана 20 шо хьалха, 30 шо хьалха хьалаьцча, алхьамдулиллахӀ, и хӀума дац вайна юккъехь уже. Даже цхьа гӀийла болуш волу там, да, там чӀогӀа динехь чӀагӀбелла даже ца хилчий, ша и хӀума дуй там, теркахочуьнга ца йойтий, теркахо ламарочуьнга ца йойтий бохуш дерг, хӀинца и хир ду иза, но 30 шо хьалха хьаьжча, процентов де, ну, 80 уже дац иза, алхьамдулиллахӀ. Дика дуй аьлча, дика ду иза. Вайна юккъера дӀа ма даьлла иза. Цу вайна не то, что национализм, да, вай тайпанаш ма яра и национализм, масала. Чоьхьара буй, Теркйистера буй, Ламаро буй, Маьлхи буй бохуш, дуьйна иза къестош дара, алхьамдулиллахӀ, хӀинца дуьйна дуккха, дуккха, дуккха дӀадаьлла иза. ТӀаккха тахана, хӀинца хӀокху дуьйна нийсо вай жамаӀат хьалаьцча, алхьамдулиллахӀ, кху чохь берш, ша берш цхьа разный меттера нах бу. Кхуза ламарой бу, кхуза дуьйна теркахой бу, кхуза дуьйна Веденский, Ножай-Юртовский, как бы массо а агӀор, короче, да, Гудермесский, массо а агӀор вежарий бу. ТӀаккха хьан цхьаьна тоьхна бохуш, допустим, дино цхьаьна тоьхна бу, иншаллахӀ. Кхин цхьа а я выгода а дац цара дуьйна. Кхузахь дуьйна даккхийра зарплаташ луш саг вац, я вообще зарплаташ луш саг вац, дуьйна цхьа прожиточный минимум ю-кх, максимум луш чулахь, иза хилча луш ю, и ца хилча, типа, шен гай дӀа а дихкина, шен чай бепиг тууш, дуьйна, Ӏан везаш хуьлуш ву иза. Иштта хьадогӀуш ду шуна иза, действительно, хуьлу. Наггахь дац, ахча дац, кху баттахь дац, кӀентий, короче, цхьа жима, короче, юха озош, я экономить делаш бохуш дуй. ТӀаккха максимально вай, да, цхьа яхь хилар бахьана долуш, кхин хилар бахьана долуш, максимально цхьа и деха ца лууш цхьанний дега, короче, цхьа как-то выкрутимся, АллахӀ дуьйна дитар дац, цо раз иштта цхьацца вежарий связе болий, закат лой дуьйна, кхин лой, короче, да, там, декхар доьлхуш, декхарал хьал дуьйлуш, декхар доьлхуш, вон декхар хьал дуьйлуш, как бы иштта хьаббохуш ду, масала. Кхузахь дуьйна, ахчано дуьйна цхьаьна тоьхна бац, масала, и пехотинча ахчано цхьаьна тоьхна нах ма бу уьш. Зарплата дӀа ма даьккхина, всё, шолгӀа баттахь цхьаллиго цхьа да пехотинец балха гӀур вац. ДӀадаккхал церан зарплата, уьш АллахӀ дуьхьа лелаш буй, масала. ДӀадаккха, масала, всё, кхидӀа бисмилла лела аьлла, короче. Тахана и хӀинца вай бийцам болу, и цӀахь болу вежарий, короче, да? Уггар йоккха риск, короче, тӀелаьцна, короче, лелаш бу уьш. Масала. Дела шайн ахча ло ца аьлла цара ни разу. Шаьш шайн ахча доккхуш бу уьш, болх беш бу уьш. ТӀаккха ша мел дерг, короче, да, цу хӀун тӀе охьадилла тахана, короче, кийча а бу уьш. ХӀунда аьлча царна хаьа, тахана уже там гӀудалла бац нах, ша гучувалахь, ша дуьйна дац, вийна а ца Ӏаш, я ша хьийзавина ца Ӏаш, масала, я ша роске велла а ца Ӏаш, я цӀенош хьийзор буй хаьа цунна, шен цӀенош даго йиш юй хаьа цунна, масала, шен цӀенош арабаха йиш юй хаьа цунна, короче. Тахана вай зӀенехь болу цхьаллиг вара цхьаммо ца аьлла, со дӀавала хьо там, Теркахо ву хьо, короче, да, хьо Ламаро ву, короче, да, типа, шуьца, типа, суна ца лаьа, масала. Цхьа абсолютно хӀума а доцуш, цу Нохчийчуьра массо а дуьхьал районера, как бы, вежарий зӀене а бу. ТӀаккха и национализм, как бы, йоцуш ю, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха дӀа-схьа, в общем, буй вежарий аьлча, бакъ бу. ИншаАллахӀ, как бы, хӀинца вай дуьхьал дӀадуьйладелча, цигара вежарий гӀовттар бу аьлла, на процентов 99 уверен ву. Ну, сколько процентов будет аьлча, иза ца хаьа вайна. Тахана дуьхьал вай дуьхьал цхьа перепись вариант яц, кӀеда хуьлу лелаш. Шуна тахана дуьхьал россиец хила лаьа я независимый хила лаьа бохуш дуй. И опрос вай тахана ялуш яц, тӀаккха уьш маса процент ду, мел ву, иза вайна ца хаьа. ТӀаккха процент ша долу къам, короче, да, цхьана а хилла, цхьана а дуьхьал тасаделли аьлча, короче, да, иза хуьлуш дац цкъа, я цхьа а къам хуьлуш дац, уьш 100% цхьана а кхетта. Нагахь санна нохчийн къоман барт хилла, масала, ша долу къам, короче, барт хилла, короче, цу Россин дуьхьал тасаделла, нагахь санна бах вай. В начале 90-х. Уггар кӀезиг бах, шу 200-тысячная армия дуьхьал тасаелла хила еза шу царна. Уггар кӀезиг минимум дац. 200-тысячная армия хилли вай, первый тӀемехь я шолгӀа тӀемехь, масала, ца хилла. И бохург хӀун ду? Цу юккъера 5% дина хӀума дуй бохург ду иза. Эцу чохь дуьхьал статистика ю шуна. На миллион человек от 20 до 40 лет мужской пол мел ю хьовсийша, боьрша нах мел хуьлуш бу. 200-250 тысяч хуьлуш бу шуна. И шаберш барт болуш дуьхьал тасабеллехьара, 200-тысячная армия хила езаш яра вай. Ладно, цхьа 20 тысяч дӀавоккху вай, короче, да, цу дия-сия, там, ахча доккхуш, гӀо деш хилла, короче, да. 180 тысяч хила езара уьш. Хилли аьлча ца хилла, уггар дукха 10 тысяч хилла. Уггар дукха болчу хенахь. ТӀаккха кхин царна гӀо деш кхин 10 тысяч хуьлуьйту вай, 20 тысяч хуьлуьйту тӀаккха. Иза по максимуму дагардеш ду вай. Цундела тӀаккха чисто хӀинца цхьаболчарна ма тӀе иза сан сайгара дуьйцуш ду. ХӀара Арсанов Ваха вуй, иза хӀуьлла Алхан-Юьртахь дӀакхелхина волу муджахӀидчун сагӀа доккхучу хенахь, цуьнан цигахь выступление ю шуна YouTube чохь царна, тӀенисвелла со цуьнан. Цо боху, цо элира, кхин дац, уггар дукха къомах дуьхьал, короче, дац, цара толам боккхуш, къахьегнарш 15% боху цо. Иза статистико как бы гойтуш а ду иза. Да, болельщикаш хилли аьлча, масала, цо ма сагатдеш, да, уьш кхин дукха хила хир бу. Масала, футболехь ма 11 стаг ловзуш ву, а болельщикаш цхьа миллиард ву, масала. Болельщикаш хилли аьлча, да, хилла. И болельщикаш тахана ма бу. Тахана искренне, короче, и Россия дукха а езаш, Нохчийчохь, цунна 5% нах бу аьлла ца хета. Искренне Россия дукха еза тхуна бохуш. Да, цхьа пенсех Ӏехабелларш хир бу, пособиех Ӏехабелларш хир бу, тӀом ца байта лууш берш хир бу, но Россия дукха еза тхуна. И по гӀазкхи дика а бу, церан политика нийса а ю, иштта нохчий как бы, да, 5% ма вац. И пехотинцаш цхьа къамел деш, царна а ца еза Россия. Шайна а ма ца еза иза, там, гӀазкхи безаш тхо а ма дац, хӀинца тхо дӀадовлахь гӀазкхи хилча кхин а вон хир дац. Я хьо санна бизнесменаш ма дац, тхо хьуна санна машинаш тайа ма ца хаьа тхуна, хьуна санна кондиционераш хӀитто ма ца хаьа тхуна, хьуна санна отопление ма ца хаьа тхуна. Цундела иштта хӀара семья ца кхаьбча ма ца волу ша бохуш. ХӀара Россия езаш со а вац цунна, короче, хӀара хӀума хийцалуш хилахь кхаьнна тӀе а хӀоьттина дац, вала гӀертар волуш со а вац цунна бохуш, иштта къамелаш хьан ма до цара. Дукха деха жоп луш ма ву со, тӀаккха шолгӀа хаттар хӀун дара хӀинца дага ца даийта. Шинне ца делира жоп? Аса вайн герзаца гӀо дийр долуш цхьа а пачхьалкх юьйти аьлла бара. Йон, йон, йийца йиш яц хӀокху чохь, йон. Ма йийцалахь, елахь теша, ну. Хаза а хетам дийр дара цара, гӀо дац, типа, хуьлу, вайга хьоьжуш, вайга доьхуш бу уьш, да, шайн делаш цхьа дахьара уьш цигахь бохуш. Делан дашна ца бац цара, бакъдерг дийцича дац. Короче, къахьегийша боху цара, дац. Шаьш гӀо дийр ду шуна. ХӀунда аьлча царна выгодно ду иза вайна гӀо дар, дуй. Шадерг диканиг хир ду вай, вона дац. Вежарий, цхьайолу меттигашкахь шолгӀа сахьт ду, цхьайолу меттигашкахь жима хьалхе ду. ТӀаккха дийцам кхин а шорта даро обозначить дина, тӀаккха бист хила лууш а хир бара кхин. ТӀаккха тховсина Дала мукъалахь дӀаерзайо вай, дакъа мел лаьцначунна Алла реза хила. Цхьа хаттар дала мегар дара. Делло цхьа хаттар. ДӀаэр ду, салам, дӀаэр ду. Салам алейкум. Ва алейкум салам. ХӀинца муха дара шу, со представить ву, со ладогӀарехь, со кхетарехь, сан манхӀаж, Недждера учёнаш бан бу, цаьргара ву со. ТӀаккха цигахь и хаттарш дукха хуьлу. Цигахь оборонительный джихад дала дац. Под одним флагом тӀом бар, под одним правителем тӀом бар. Шадерг вай, муха ду, организовать дийр долуш ма ду шу. Со-м ца кхетира хаттар, ша кхетчо жоп лоху. Правитель вуй, правитель верующих. Его же надо заменить на правителя верующих. Муша надо заменить. Нет, ас боху куду хаьшан кенте. ХӀинца мушрик ву лаьцна. Цунна меттана правитель верующих хӀоттавеш ву бац. К примеру. Кадыров дӀа а ваьккхина, цунна меттана бусалба стаг хӀотто веза бая? ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. А везар, хӀаъ, ца еза. ХӀаъ, кхетар со цо. Под одним флагом тӀом беш боху. То есть разногласия шуй, в акъиде хуьлийла, в манхӀаже хуьлийла, амма в других важных вопросах разногласия йоцуш, хир ма ду, и шадерг дуй, организованность боху, к примеру, хӀинца цхьа кхетам болуш кӀентий ду вай, ас боху, цхьа наступательный джихад деш хуьлийла, я оборонительный деш хуьлийла. Цигахь цхьа кхетам хила безаш бу кхуьнан. Аха, хеттар, хеттар. Один флаг. Шадерг цхьа низам хила дезаш ду вай, цхьа эскар хила дезаш ду вай, цхьа паччахь, эр ду-кх вай, хьалхаваьлла стаг цхьаъ хила везаш ду вай, цунна гондахь йолу мажлис цхьаъ хила езаш ю вай, герз хила дезаш ду вай, ницкъ хила безаш бу вай, нахана дӀадала рицкъ хила дезаш ду вай, маьрша баьккхина мохк хила безаш бу вай. И ахь мел бохуш долу хӀума ду хӀинца ахь бохуш дерг, ас бохуш дерг, и шадерг хила дезаш ду вай, и хилийта а, цу тӀе дахка а къахьоьгуш ду-кх вай дона. Кхузахь 80% молодёжи дуй баа реза ву со, дукхах йолу процент молодёжи, даже самая отделённая от ислама олу-кх ас, самая, которая, короче, нефар из нефаров олу-кх ас. Иза даже мила ву хууш дуй, кадыровцам мила ву хууш, хӀотта и бусулба вац эр ду-кх цо. Самая даже конченый нахара даже бусулба ца леташ ву. То есть оперш муьлш бу хаьа, опершна тӀехь забарш ю кхузахь. Кхечунна тӀехь забарш ю. Настолько шаткий ю шуна вайри. Хьал дац, да того чӀогӀа шаткий ду шуна. Ва кхайн юкъахь Ӏаш ву со, кхайн юкъахь лелаш ву со. Да того шаткий ду шуна церан хьал. Шаьш шайна тӀехь забарш еш, вовшийн такфирш деш лелаш бу шуна уьш. Кадыров бусулба хьечу Межиев Салахь воцу кхин схьа висина моьттуш вац хьуна со. Иза шен кошка вуьйцу моьттуш ву со. Гучудаккха йиш йолуш ву. Мегар ду, вежарий, вай тоьхна хан ю, Дала мукъ лахь, оккхул тӀехь хан ларъеш хӀума ца долу вай. Хьалха дена эр ду бохуш, хӀорш сиха дӀаэрий ца хаьара, суна эфир бан ца дезара. Еш ца еш наха, значит, низам ца деш наха. Не, не, еш, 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 как бы, хила еш ца. И ханна даже ца сила, я ца хаьара суна. Хьовса, ша вай яккхий жима хьалха, и цхьа информаци, как бы, ялар, да, информаци, да, ахча талар бохуш, цхьа хӀумаш кхайкхийра-кх вай, да. ТӀаккха по этому вопросу цхьаберш, цхьа хеттарш хуьлу-кх, допустим, и ахча там безопасно, тӀаккха хьан оьцур ду, мичахь оьцур ду, бохуш, и ахча и там хьакхачийна сагатдеш хуьлу-кх, да. ТӀаккха и ахча разно, как бы, да, некъаш ду и хӀумаш дӀакхачийна. Масала, тахана там криптокошелькиш ю, тоже там безопасный вариант, короче, да, ялуш ю церца. Там кошелек е, там удалить е, хьуна йист, там цхьа минот е еза, хьуна цхьа минот удалить е еза, хьуна хьайн гӀуллакх чекхдаьккхина. Масала, короче, долчу гӀалахь, допустим, да, цигахь, вай там цхьана охьадилла вариант делахь, допустим, и охьадиллина иштта хьаэца вариант ю. Масала. Шу цхьа гергара нах, масала, аренца белахь, допустим, цаьрга дӀакхачо вариант ю. И варианташ как бы шорта ю шуна, цо ман шу сагатдеш хилахь бохург ду иза. И ахча дӀа муха кхачор дара аьлла дай. ХӀунда аьлча иштта хеттарш хуьлу-кх вайга. Дика ду тӀаккха ша информаци лур ю, ша шуьца болх бийр бу аьлла. Вай ден хӀокху цхьа идейни боцуш болу цхьа нах ахчана доьхкург бу, дац, лелаш берш бу-кх вай буьйцуш, дуй, идейничара, Аллах дуьхьа, Дела дуьхьа дора иза, дуй. Цундела и вариант йолуш ю шуна, и безопасно шуьга дӀакхачийна меттигаш бу, цхьа проблема йоцуш. Вариант шорта ю тахана, цу тӀехь ден вайгахь цхьа определённый опыт ю, Ӏилма а ду, как бы, и безопасно шуьга дӀакхачийна. В общем, и хеттарш шорта хуьлу дера, хӀокху чохь, короче. В общем, дӀа а лекха суна. Со ваьлла хьуна. Йо, амин. Алла реза хуьлда массарна. Алла шен дегӀ дойла дакъалацарна, бахьанаш леладарна, тӀаккха вай контакташ йолуш ю, обратный связь йолуш ю. Хетарг шена, тӀаккха накъосталла дан луург, информаци ян луург, информаци йохка луург, любой связи вале, хӀума де. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. И цхьа тӀаьххьара цхьа хӀума эр дара ас. ХӀара Мухьаммад Абу Халид аьлла яздинарг гой хьуна, Аюб? А, гуш ву. Цунна и бухахь яздинарг ошибка ма яц суна, я суна хетий? А, ошибка яц, التوكل على الله. Всё, кхетта. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.